Herkesin evinde böyle toylar olsun, gündüz olsun. Zamina Cemal oğlum, Allah hayırlı gelin olsun. Başa çıkanlardan gözün aydın olsun. Ne diye? Allah ikisini bir yastıkta kocasın. Çelli, çocuklu olsun. Söyle canımızı kalasın. Başa boya çıkanlardan olsunlar. Hürmetli olsunlar büyükleri, hürmetli olsunlar kendileri. Kendi çocuklu olsunlar, bahtlı olsunlar. Allah çift koca olsun. Amin. Allah hayırlı toylar etsin, çift kocasın. Allah her kişi böyle günlere ulaştırsın. Adam çiğne her kötü günleri belli olsun. Allah sizlere de hayırlı ömür versin benim. Allah evlenmişse çift kocasın, evlenmemişse hayırlı gelin nasip etsin. Çelli çocuklu olun. Sağ olun, Allah razı olsun. Ne ama kurt oldu. Sakın meselesine gelip yatıyor. Ha, gidiyorum. Allah herkesin bugünlere ulaştırsın. Yerini getirme. Allah başa boya çıkanlardan etsin. Amin amin. Allah herkesin evinde bile toydu günler olsun. Allah herkese ulaştırsın. Herkesin evinde toydu günler olsun. Herkesi böyle el oraya. Senden. Kız, biz hangi masaya gideceğiz? Hani kim gelir? Çıkın evlat. Geç, geç, sadece. Yok az dur. Gelinimizi. Vakit xeyir ola, göz aydın ola. Amin Allah razı Gelinimizi olsun. götürmeye geldik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Geç, hadi geç. Amin. Anadan miras kat halecek Nasip oldu kızıma Giydi gelinlik san bir çiçek Kavuşur yıldızına Anadan miras kat halecek Nasip oldu kızıma Giydi gelinlik san bir çiçek Kavuşur yıldızıma Gelin oldum, gelin kızım Yanımda yar mübarek Gelin oldum, gelin kızım Yanımda yar mübarek Gelin oldum. kadar şes titriyor. Nasıl zaman? Kızın kutlu enişteyle Bəxtli olun balam. Allah xızı xeyir etsin. Bizler yine sizden Torun sevmak huzurlu Düğünün olsun kızım kutlu Enişteyle ol mutlu Bizler yine Я им счастья желаю, чтобы они жили счастливо. Allah-u Teala her vakit bunların ögünde iyilikler olsun. Kötü şeylerden uzak olsunlar. Allah-u Teala kızım sana желаю всего хорошего. Gelin oldum gelin kızım Kızım Allah bəxtli talalı etsin. Allah xızı xeyir etsin. Gelin Büyüğü büyük yerine tutun, küçüğü küçük yerine tutarsın. Kaynatan, kaynanan. Kaynana, kaynatan hürmetini tutarsın. oldum Allah-u Teala gelin kızım yanında yar var. sizlerin. aydın olsun bizim de. Buyurursunuz bugün toya gelmişsiniz. Toyuz hayırlı olsun. Allah razı olsun. Allah hayırlı kademli güvendirsin. Yolunuz açık olsun. Sağ ol. Kendi çocuklu olsunlar. Büyük küçükler hürmet etsinler. Kaynana kaynata hürmet etsinler. O tenefide bu tenefide. Allah çok şen çocuğu nasip etsin bunlara. Bahtiyar olsunlar. Bahtiyar yaşasınlar. Bana prima kaynatasını çağırsana bile. Gele bile yanına bak. Ha, ha. Allah seni gözünden göstersin, tatlı yaşayın. Allah Teala size çok torunlar nasip etsin. Amin. Cümle eleme içinde de sizlere. Три, хлопаем. Хлопайте, хлопайте. Bahtlı olun, kendi çocuklu olun. Sağ olun gelmişiz misafirler. Allah dünya tepkisine ulaştırsın. Поздравляю, родной, с днем свадьбы. Я очень рада. Я безумно счастлива, что в наш дом придет, пришла такая красивая, воспитанная девочка. Она будет мне не снохой, не невесткой, она будет мне сестрой. А на свадьбе как будем На говорить? свадьбе по-другому. Чего мне тут им говорить? Будьте счастливы, никогда не ругайтесь. У вас всегда благополучие было, всегда друг друга понимали. Все было хорошо. Dam üstüne çolu serer Leyli de yar, loylu da yar Loy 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 Bilmem yar kimi sever Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım nenni de o Alenim nenni de kınalım Nenni de belalım nenni de o Onun bir sevdiği var Leyli de yar, Loylu da yar Loy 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 Günde on çeşit giyer Alelim nenni de kınalım Nenni de belalım Nenni de o Alelim nenni de kınalım Saçlarıma rüzgar değdi Elin gibi elin gibi Saçlarıma rüzgar değdi Elin gibi elin gibi Ben o rüzgarı tanırım. senin gibi. Ben o rüzgarı tanırım, gül kokulu tenin gibi. Sağım yalan solum yalan, giden yalan dönen yalan. Gördüm baktım dünya yalan, senin gibi senin gibi. Sağım yalan solum yalan, giden yalan dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan, senin gibi senin gibi. Bu yol gidip dönülmezmiş, bu iz tarif edilmezmiş. Bu yol gidip dönülmezmiş, bu iz tarif edilmezmiş. Var mı yok mu bilinmezmiş, benim gibi benim gibi. Var mı yok mu bilinmezmiş, benim gibi benim gibi. Sağım yalan solum yalan, giden yalan dönen yalan. Gördüm baktım dünya yalan, senin gibi senin gibi. Sağım yalan solum yalan, giden yalan dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan, senin gibi senin gibi. Sağım yalan solum yalan, giden yalan dönen yalan. Gördüm baktım dünya yalan, senin gibi senin gibi. Sağım yalan solum yalan, giden yalan dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan, senin gibi senin gibi. Yolunuzdan geçmem ben bu boku para versen içmem. Dalgalarım derindir, dalarım vazgeçmem. Gülüşün bana oksijen, göremezsem delireceğim. Bebeğim gel bana sokul, sana aşktan söz edeceğim. Gel güzelim bana gelsen, doğru yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Gel güzelim bana gelsen, doğru yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Bu dünya bomboş hiçbir şey üzülme değmez. Ne yaparsan yap kalbin değişmez. O da hepten sana özel, göremesin onu kimseler. Bana zaten ulaşamaz, anca bok atıp seyreder. Gel güzelim bana gelsen, doğru yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Gel güzelim bana gelsen, doğru yanlışı bulsam ya da gönlüne asker gönderip barbar devletler kursam. Geçtiğim yerlerden fışkırdı ağaçlar, çölün ortasındaki Nil gibi. Öyle ki sen anladın kalbimi, ağırladın. Ben de hiç düşünmeden sevdim seni. Gel güzelim bana gel. Bana gelsen Doğru yanlışı bulsan Ya da gönlüne asker gönderip Barbar devletler. Gözlerine bakınca senin Delin olurum ben senin. İyi ki de sevmişim seni. Sen benim iyilik meleğim. İyi ki de sevmişim seni. Sen benim iyilik meleğim. Ne olsun daha ne olsun? Sen ne istersen gülüm olsun. Bağlı kalırsa bebeğim. Bir kız bir de oğlumuz olsun. Bağlı kalırsa bebeğim. Bir kız bir de oğlumuz olsun. Sonsuz olsun bu aşkımız. Bizim ilk ve son şansımız. Söke söke bu ömrü biz Birlikte yaşamalıyız. Sonsuz olsun bu aşkımız. Bizim ilk ve son şansımız. Söke söke bu ömrü biz Birlikte yaşamalıyız. Söke söke bu ömrü biz Birlikte yaşamalıyız. Ne olsun daha ne olsun? Sen ne istersen gülüm olsun. Bağlı kalırsa bebeğim. Bir kız bir de oğlumuz olsun. Bağlı kalırsa bebeğim. Bir kız bir de oğlumuz olsun. Gözlerine bakınca senin Delin olurum ben. Yeter. Gidiyorum kafeye. Vay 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 vay. Şarkı. Ha. Ay ay nave yaram le le nav meleki Vay li beş zira gule por xeleke Midgome le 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 tedgome le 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 malan var gır Vay li şeyda kele Midgome le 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 tedgome le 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 malan var gır Vay li şeyda kele Hele hele yar yar giden de giden de yar giden de Aklımı baştan aldın yar yüzüme gülen de Hele hele yar yar giden de giden de yar giden de Aklımı baştan aldı yar yüzüme gülen de. Tarama yar tarama yar zülüfün tarama Ben bu dertten ölürsem merhem olma yarama Hele hele yar yar giden de giden de yar giden de Aklımı baştan aldı yar yüzüme gülen de. Hele hele yar yar giden de giden de yar giden de Aklım Ağzındaki diller olam yar seni yar seni. Ağzındaki diller olam yar seni yar seni. Sevdiğini söyler mise yar beni yar beni. Sevdiğini söyler mise yar beni yar beni. Ah yar beni diyar beni yar beni yar beni. Ah yar beni diyar beni yar beni yar beni. Al hançeri vur sineme yar beni yar beni. Erzincan yollar düz tepe, yollar bitmez gide gide. Yar bağlar zülfü saçına, kız olur gelin düşmana. Hay hay haydi haydi Erzincan'a sonra gidelim Batman'a. Haydi haydi Erzincan'a sonra gidelim Tatvan'a. Ay ay esmer eman eman dilber eman eman. Sevdim seni güzelim ben seni sevdim yaman. Esmer eman eman dilber eman eman. Sevdim seni güzelim ben seni sevdim yaman. Bugün efkarım çoktu, ne yapacağım bilmiyorum. Bugün efkarım çoktu, ne yapacağım bilmiyorum. Bırakıp gitti beni, yolunu gözlüyorum. Çok seviyorum, bırakıp gitti beni, seni çok seviyorum. Işıkları söndürün ağlamak istiyorum. Göz yaşımdan kime ne Alı çok özlüyorum. Göz yaşımdan kime ne Seni çok seviyorum. Göz yaşımdan kime ne Onu çok özlüyorum. Işıkları söndürün ağlamak. istiyorum Gözyaşımdan kime ne? Yara doğru Gözlerim yaş dolu dolu Vay vay Yol ver dağlar yol ver bana Daş mı sandın Ah daş mı sandın Yüreğim kalem bedenim eman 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 По просьбе Камала Эмея Узунова. Ah tenha gecelerde beni eyler müteselli Tenha gecelerde beni eyler müteselli Baykuş sesini bülbül şeydaya değişmem Eman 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 Hürmetli cemaat buyurun güzel oyun kaydasına sizler için güzel şarkılar söylenir. Buyurun. Vay vay vay! Yıldızlarımdan 12 Yola çıktım yar hani ki Yıldızlarımdan 12 Yola çıktım yar hani ki Hey Suların akmasa, deryaları yıkmasa Kör olsun ay kız gözü, başkasına bakmasa Sulara din akmasa, deryaları yıkmasa Kör olsun ay kız gözü, başkasına bakmasın Yola çıktım ay karanlık Sudan içim su bulasın Sulara din akmasa, deryaları yıkmasa Kör olsun ay kız gözü, başkasına bakmasın Ay ay helenin ayaz xanım Şıxıyvanda gəz xanım Şıxıyvanda gəz xanım Əziz misafir gəlmiş Şəkər şərbədəz xanım Şəkər şərbədəz xanım Hələnin aynas hanım Çık eyvanda gez hanım Çık eyvanda gez hanım Aziz misafir gelmiş Şeker şerbet hanım Şeker şerbet hanım Hey! Canım bro. Ay ay qalada baxaram mən Gül veri baxaram mən Gül veri baxaram mən Yar bulağa gələndə Su olam axaram mən Su olam axaram mən Hələnin aynas hanım Çık eyvanda gez hanım Çık eyvanda gez hanım Aziz misafir gelmiş Şeker şerbet hanım Şeker şerbet hanım Oy güzeller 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 Gerdana gül düzenler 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 Ay güzeller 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 Gerdana gülü düzeller Düzenler düzenler Ay ay gelin kızlar oynayan güzeller güzeller Halaylarda doymayan güzeller güzeller Sonradan gelenleri güzeller güzeller İçimize koymayan güzeller güzeller Oy güzeller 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 Gerdana gül düzeller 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 Oy güzeller güzeller. Güzeller, güzeller, güzeller. Gerdana gül düzenler, düzenler, düzenler. Saçlarıma rüzgar değdi. Elin gibi, elin gibi. Saçlarıma rüzgar değdi. Elin gibi, elin gibi. Ben o rüzgarı tanırım. Gül kokulu tenin gibi. Ben o rüzgarı tanırım. Gül kokulu tenin gibi. Sağım yalan solum yalan. Giden yalan dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan. Senin gibi, senin gibi. Sağım yalan solum yalan. Giden yalan dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan. Senin gibi, senin gibi. Bu yol gidip dönülmezmiş. Bu iz tarif edilmezmiş. Bu yol gidip dönülmezmiş. Bu iz tarif edilmezmiş. Var mı yok mu sezilmezmiş. Benim gibi, benim gibi. Var mı yok mu sezilmezmiş. Benim gibi, benim gibi. Sağım yalan, solum yalan. Giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan. Senin gibi, senin gibi. Sağım yalan, solum yalan. Giden yalan, dönen yalan. Hörmətli əziz cemaat, bugünkü xeyirli, şadlı toydu günümüzə sevgiyle, mutlulukla, hörmətli, sevgili düngülərimiz buyurum etmiş. Alkışlarla, sevgiyle düngülərimizi qarşılayaq. Düngürün gələn yolu gül olsun, çiçək olsun. Düngülərimiz xeyirli toydu günümüzə xoş gəlmişsiniz, safalar gətirmişsiniz. Buyurun düngürlər. Hey, Əzizin gül qonağı gül hoş geldin bu düğüne. Güle güle bu düğüne Əzizin gül hoş geldin. Əziz dügür qonak dügür hoş geldin bu dügüne. Güle güle bu dügüne Əziz dügür hoş geldin. Ay ay dügür geliyor dügüne güler atı yoluma. Güle güle bu dügüne Əziz dügür hoş geldin. Əziz dügür qonak dügür hoş geldin bu dügüne. Güle güle bu dügüne Əziz dügür hoş geldin. Əzizin gül qonağı gül hoş geldin bu düğüne. Güle güle bu düğüne Əzizin gül hoş geldin. Toy olsun bayram olsun. Toy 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 olsun. Aziz düngü bayram olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleyküm hürmetli aziz cemaat. Uzak yolları yakın değil gelen sevimli düngüller, atalar, analar, bacı kardeşler. Hoş gelmişiz, safalar getirmişiz iki çiçeğin hayırlı toyuna. Nazlı güzel gelin ve şadlı tezebey iki gül iki çiçek bugünkü günde birleşti. Analar babalar oğul kız toyuna yetişti. Allah herkesin kapısına belə xeyirli, şadlı toydu günler nasip etsin. Herkesi belə sevgiyle sevindirsin. Toylar olsun, düğünler olsun, eyluqlar, şadlıqlar olsun. Добрый вечер, уважаемые гости, дамы и господа. Мы приветствуем вас в этот прекрасный день за приятно свадебным обрядным столом. В честь наших виновников торжества. Да, сегодня свадьба. Это одно из наилучших... Ah o saçlar taranır mı? Sarı renge boyanır mı? Ah o saçlar taranır mı? Sarı renge. Gelin gelir ellerinde kınası, yanındadır bu gelinin yengesi. Keskin bıçak hazır etmiş saklıcı, sorar kesim mi gelinin dilini. Zahmette bulunan yengelerimizi sağ olsun, durun gelinimizi güzel adetimize yerleştirin. Bugünkü hayırlı şadlı günde Veysel kardeşimizin düğününde dost kardeş olarak Ahmet kardeşimiz buyurum etmiş. Ahmet bıçakların bile bileyip gelmişsin. Hoş gelmişsin ve ne niyatla gelmişsin kardeşim buyur. Aziz cemaat, gelinin dilini mi kesap başını mı? Hürmetli annelerimiz, nenelerimiz nedir? Güzel gelinimizin dilini mi kesak, başını mı? Ahmet kes dilini, dilsiz olsun. Bir güzel oyun seslensin. Ay şenducu şenducu toya hoş geldin. Toyun mübarek olsun gelin ay damat. Ay şenducu şenducu toya hoş geldin. Toyun mübarek olsun gelin ay damat. Hey! Cihan şenducu. Hey! У каждого народа есть свои традиции, обычаи. У казахов это говорят bet aşar, bizde gelinimizin duvağını açmak. Bu güzel ədətimize Ahmet kardeşimiz bıçağın bile bileyip gelmişsin. Ne niyatla gelmişsin? Aziz cemaat, gelinin dilini mi kesap başını mı? Hürmetli babalarımız, dedelerimiz, Canşa dede, güzel gelinimizin dilini mi kesak, başını mı? Dilini kes, dilsiz olsun. Alkışlar gelsin, aplaudismenti. Kaç yoruluyam, dalan oluyam Dağlarda aslan, dilerden aslan Kaç yoruluyam, dadan oluyam Dağlarda aslan, dilerden aslan Hey! Gel! Vay vay vay! Cihan Kamal video, bravo! Buyur kardeşim, bıçakların bile bileyip gelmişsin, ne niyatla gelmişsin? Aziz cemaat, gelinin dilini mi kesap başını mı? Bəqimə gözəl gelinimizin başına, diline hürmetli olsun gelinimiz. Buyur Ahmet kardeşimize bir alkışlar gelsin. Ben babamın oğluyam, Osman'ın torunuyam, Akışa evladıyam, gökte Anadolu'yam. Ben babamın oğluyam, Ertuğrul torunuyam, Akışa evladıyam, gökte Anadolu'yam. Hey! Gel! Vay vay vay! Hey! Bizim bayrak kırmızı, beyazlandır yıldızı. Yaşa Tayyip Erdoğan, düşman yengemez bizi. Bayrağımız kırmızı, beyazlandır yıldızı. Yaşa Tayyip Erdoğan, düşman yengemez bizi. Ben babamın oğluyam, Osman'ın torunuyam. Akışka evladıyam, gökte Anadolu'yam. Ahmet kardeşim ellerin sağlık. Yüce Rabbimiz seni iyiliklerden, şadlıklardan ayırmasın. Allah sənə də belə xeyirli, şadlı günlər nəsib etsin. Давайте поаплодируем нашему Сагдучу бурными аплодисментами. Çok sağ ol Ahmet. Bugünkü günde en mutlu dede olan bugünkü günün toy sahibi, toy babası Cemal kardeşimizin babası ve Veysel kardeşimizin dedesi Canşa dede de buyurun güzel gelinimizin yüzünü açın. Kaldır duvağın gelin Yüzün göreyim senin Yüzün göreyim senin. Neçə il beklemiştim Ne güzelmişsin gelin Ne güzelmişsin gelin. Gonca yıl beklemiştim. Ne güzel misin gelin Ne güzel misin gelin Allah şirin gözlerden görsetsin. En mutlu dedeye bir güzel alkışlar gelsin. Yüce Rabbimiz torunlarının toyuna sizi ulaştırsın. Evizde her zaman belə xeyirli, şadlı toydu günler olsun. Çocuk sevgisi, evlat sevgisi, torun torununun sevgisi evizde eskik olmasın. Toylar olsun, düğünler olsun. Поаплодируем самому счастливому дедушке. Давайте под ваши бурные овации встретим нашего самого счастливого жениха. Veysel kardeşimiz buyursun. Çiçek hediyesiyle. Hey ata dedi gözümün karasısan Sen ananın bir tane balasısan Ata dedi gözümün karasısan Sen ananın bir tane balasısan Evimizin yanan çırağısın Evlendi sen, evlendi sen, evlendi sen, evlendi sen, evlendi sen, Veysel. evlendi sen, evlendi sen, Veysel evlendi sen. Veysel kardeşimiz bizimdir, layakatlı oğlandır. İnan bana ay gelin, cesaretli oğlandır. Yüreği tep temizdir, sevinci bir denizdir. Canım kadar azizdir, görersen ki ne kadar nezaketli oğlandır. Ballı gelinimiz sev yürek dostunu, sevdaşını, ana al gittiğin yere ağart başını. Görək 100 yaşını, 110 yaşını, aydın məbətin, ay təzə gəlin. Bugün bir gəlinsin, sabah bir ana. Sən yaşa gülə-gülə, olmasın meynətin, can olsun ülfətin, ay təzə gəlin. Yeri gögü yaradan Allah'tır Allah, insanlara can veren Allah'tır Allah. Eşit Allah derdimi, dualarımı, xeyir eyle her akşam sabahlarımı. Yüce Rabbimiz sizi en sevdiği kullarından etsin, xeyirli zürriyetler nasip etsin, bir yastıkta kocalasız. Sonuna kadar Yüce Rabbimiz sizi birbirinizden ayırmasız. Sonsuz mutluluklar size dileyerim. Долгий, счастливый семейный путь. Поаплодируем молодым! Güzel gelinimizin kardeşleri çiçek hediyesiyle buyursun. Поаплодируем братьям невесты. Dostlar, kardeşler sabıkın, buyurun. Hey sen sen başımın tacı kardeş sen sen başımın tacı kardeş kardeş Sevirem seni candan kardeş Sevirem seni candan Hey Cemrece Весал, встречай свою половинку за первый ваш традиционный танец. Güzel oyun kaydansı gençlerimize seslensin. Gelsin şabaş yavaş yavaş kesese bereket. Buyurun güzel oyuna. Hey! Vay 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 Deryadan geçtim geldim, suyundan içtim geldim. Deryadan geçtim geldim, suyundan içtim geldim. Güzellerin içinde ben seni seçtim geldim. Güzellerin içinde ben seni seçtim geldim. Değil mübarek olsun bu toy mübarek olsun Değil mübarek olsun bu toy mübarek olsun. çiçek olsun. Meysanın gelen yola gül olsun çiçek olsun. Hey! Can Meysan. Vay vay vay. Acı. Ay ay yıldız gelin ay gelin yoktur sana tay gelin Yıldız gelin ay gelin yoktur sana tay gelin Bugün senin toyundur nazik yuxaya gelin Bugün senin toyundur nazik yuxaya gelin Deyin mübarek olsun bu toy mübarek olsun. Deyin mübarek olsun bu toy mübarek olsun. Gelinin gelen yola gül olsun çiçek olsun. Gelinin gelen yola gül olsun çiçek olsun. Ellerinde kınası, yüreğinde sevdası. Ellerinde kınası, yüreğinde sevdası. Gelin olmuş ay gelin, ana baba duası. Gelin olmuş ay gelin, ana baba duası. Mübarek olsun toyunuz ay gelin. Kaynananın temenni alın al gelin. Gözün aydın sevdiğine kavuştum. Dualarda kalkı etti dileğin. Mübarek olsun toyunuz ay gelin. Kaynananın temenni alın al gelin. Gözün aydın sevdiğine kavuştun. Dualarda kalkı etti dileğin. Hey! Can can! Çalıyor davul zurna Yığılalım da güne Yığılalım da güne. Bugün gelin geliyor Ellerinde var kına Ellerinde var kına. Bugün gelin geliyor Ellerinde var kına Ellerinde var kına. Oy aman oy aman oy aman oy aman. Ne güzel bizim gelin. Oy aman oy aman oy aman oy aman. Ne güzel bizim gelin. Vay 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 vay. Anama gelin gelir, temelini alır gelir, temelini alır gelir. Neçə il beklemiştim, ne güzel bizim gelin, ne güzel bizim gelin. Neçə il beklemiştim, ne güzel bizim gelin, ne güzel bizim gelin. Oy aman oy aman oy aman oy aman ne güzel bizim gelin. Oy aman oy aman oy aman oy aman ne güzel bizim gelin. Ay şerifler bizim gelini kaynanadı bağlasın belini. El baba desin bek toyun mübarek koy sevindirsin babasının evini. Ay şerifler bizim gelini kaynanadı bağlasın belini. El baba desin bek toyun mübarek koy sevindirsin babasının evini. Çok sağ olun. Kesinize bereket. Yüce Rabbimiz kazançlarınızı belə xeyirli, şadlı toydu günlere harçlamaya nasip etsin. Вейсал, встречай свою половинку за ваш прекрасный свадебный шатер. Просим вас занять свои почетные места. Zahmette bulunan yengelerimizi sağ olsun, yardımcı olun gençlerimize yerine yerleşmeye. Buyursun güzel oyuna. Dostinen подруга невесты. Красивый танец для друга и подруги невесты. Buyurun sanatçılarımızı sağ olsun красивую композицию. Hey! Cem! Hey sen dur mengemi, ay eşkimi şemi. Sen dur mengemi, ay eşkimi şemi. Seninle her gemi, seninle her gemi. Gülüm gülüm gülüm, benim yarım gülüm. Gülüm gülüm gülüm, benim canım gülüm. Gülüm gülüm gülüm, benim canım gülüm. Gülüm gülüm gülüm, benim yarım gülüm. Hoppa! Ne satirler çizdim, ne misralar yazdım. Ne satirler çizdim, ne misralar yazdım. Sana bu şehri yazdım, sana bu şehri yazdım. Gülüm gülüm gülüm, benim canım gülüm. Gülüm gülüm gülüm, benim yarım gülüm. Gülüm gülüm gülüm, benim canım gülüm. Gülüm gülüm gülüm, benim yarım gülüm. Cihan Sarnıcı. Lay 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 lay. Çok sağ olun. Allah iyiliklerden, şadlıklardan sizleri de ayırmasın. Zahmette bulunan hürmetli yengelerimize bir güzel oyun kaydası seslensin. Yengelerimiz buyursun güzel oyuna. Buyurun yengelerimizi sağ olsun. Güzeller. Oy güzeller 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 güzeller. Gerdana gül düzeller düzeller düzeller. Cem, cem. Dağlar yeşil boyandı güzeller güzeller. Gerdana gül düzeller düzeller güzeller. Sonradan gelenleri güzeller güzeller. İçimize koymayan güzeller güzeller. Ay güzeller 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 güzeller. Gerdana gül düzeller düzeller düzeller. Oy güzeller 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 güzeller. Gerdana gül düzeller düzeller düzeller. Assalamu Aleyküm uzak yakından gelen sayın misafirler, cemaatimiz. Allah razı olsun hep bizden. Bugün bu ilk çiçeğin toyuna gelmişiz. Allah sizlerin evlerinizde de böyle toylu günler nasip etsin. En kötü gününüz böyle olsun. Her vakit Allah Teala yollarınızı açık etsin. Allah cemaatin nasibini vermesin. Sağ olun, var olun. bu iki çiçeğe de dileğimiz bahtlı olsunlar. Kendi çocuklu olsunlar. Allah bir yastıkta kocalsın. Allah başa boya çıkanlardan etsin. Ömrünüz uzun olsun. Allah Teala size çok güzel çocuklar nasip etsin. Cemal oğlum, zemine gelelim, göz aydın olsun. Allah sizlere çok güzel çocuk, torunlar nasip etsin. Ömrünüz uzun olsun. Her vakit elinizde toylu günler olsun. Kötü haber olmasın. Hep bizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Присоединяюсь. Cemal, Zemine, Cemal, Zemine kızım. Öz mübarek olsun. Bəxtli olsunlar, kəlli çocuklu olsunlar, hayırlı uğurlu olsunlar, hürmetli olsunlar, hürmetlesinler büyükler. Assalamu Aleyküm uzak yakından gelen dostlar, kardeşler, bacılar, analar. Allah belə iyi günleri, Allah belə toyları her bir Müslümanın kapısında nasip etsin. Allah bu iki çiçeği bəxtli etsin, çift kocasınlar, çelli çocuklu olsunlar, bol rızıklı olsunlar. Düngüller gözüz aydın olsun. İki tarafa da həmişə belə ey günlerde oturmayı Allah Teala nasip etsin. Sağ olun, var olun, saydız, geldiz. Hep bizim evimizde belə ey günler, belə toylar Allah nasip etsin. Вейсал, поздравляю тебя с свадьбой. Дай Аллах счастья, здоровья, благополучия семейной. Veremiyorum. Selamünaleyküm aziz cemaat, hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Cemal, Zamina, gözünüz aydın olsun. Allah ulaştırdı bu günlere. Allah sünnet toyuna ulaştırsın torunumuzun cümlesini sağlıklar versin. Sağ olun, var olun. Söz veren sağ olsun. Niyetleriz, dilekleriz kabul olsun. Yine bir kez toyuz hayırlı olsun. Cemal kardeşimiz, Zamina gelinimiz göz aydın olsun. Yüce Rabbimiz torunlarından sizleri sevindirsin. Burada yığılan cemaat her zaman eyluqlarda, şadlıqlarda olsun. Toylar olsun, düğünler olsun. Фото на память и красивый танец. Allah damadanın eski kılığını vermesin. Müzikantlar sağ olsun. Sağ olun. Ee, Allah sizleri de toyun başlasın. Çok sağ olun. Buyurun фото на память и красивый танец. İmran. Sevdiğimi bulamadım. Gözüm kalır ay balam kalem kaçtı. Sevdiğimi bulamadım. Gözüm kalır ay balam kalem kaçtı. Yerde yari, yerde yari. Bak çürümüş ay balam yerde yari. Selam olsun, selam olsun. Akızkaya balam selam olsun. O yaylalar yaylalar kime bağladınız mı? Ben askere gidende kızlar ağladınız mı? O yaylalar yaylalar kime bağladınız mı? Ben askere gidende kızlar ağladınız mı? O yaylalar yaylalar kime bağladınız mı? Ben askere gidende kızlar ağladınız mı? Vay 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 vay. Ay ay yayla yaylaya bakar yayla suyu yanakar Güzel kızlar dururken çirkinlere kim bakar? O yaylalar yaylalar kime bağladınız mı? Ben askere gidende kızlar ağladınız mı? O yaylalar yaylalar kime bağladınız mı? Ben askere gidende kızlar ağladınız mı? Yar ele yar ele yar ele yar Bağda şirin biri var ele yar Yar ele yar ele yar ele yar Bağda şirin biri var ele yar Vay vay vay. Gel Beyzo. Dağızma dağlarında ele yar Güller açar bağında ele yar Dağızma dağlarında ele yar Güller açar bağında ele yar Yar ele yar ele yar ele yar Dağda şirin biri var ele yar Yar ele yar ele yar ele yar Dağda şirin biri var ele yar Kardeşmana ısmarladım nar gele nar gele Kardeşmana ısmarladım nar gele nar gele Gümüş kemer ince bile dar gele dar gele vay Dar gele dar gele vay dar gele dar gele Gümüş kemer ince bile dar gele dar gele vay Dar gele dar gele vay dar gele dar gele Gümüş kemer ince bile dar gele dar gele Gümüş kemer ince bile dar gele dar gele Canım. Vay vay vay. Vay vay. Can olsun. Ay ay benim yarim güzellerden bir tane bir tane. Benim yarim güzellerden bir tane bir tane. İşleri de sarı saçlı gül tane gül tane vay. Gül tane gül tane vay gül tane gül tane. Oynayanları sağ olsun. Hürmetli cemaat bugünkü hayırlı, şadlı toy gecemizde yürekten candan dinleten, oynatan şarkılarıyla Sevda ansamblimize bir güzel alkışlar gelsin. Çok sağ olun. Her zaman bizim böyle güzel günlerimizi çekip ve bize hatırlatan Kamal kardeşimize, Kamal Video ve Rasul Foto. Alkışlar gelsin dostlarımıza, kardeşlerimize. Ana sevgisini hiçbir zaman kimse değiştiremez. Ana sevgisi insanın hayatında en birinci yerindedir ve ananın hürmetini ve ananın iyiliklerini kimse ödeyemez. Belə gözəl evlatlar getirmişsiniz, belə şadlı günlərə getirmişiz. Gözəl evlatlarınızdan hediyeler vardır. Прошу самых счастливых детей. От ваших детей вам прекрасный подарок. Anam anam güzel anam cennet kokulu anam. Yanımda olmalı sen hangi derdine yanam? Anam anam güzel anam cennet kokulu anam. Yanımda olmalı sen hangi derdine yanam? Ana gibi yan olmazmış ana gibi dost olmazmış. Beni de o anlardı hem derdime yanardı. Ana gibi yan olmazmış ana gibi dost olmazmış. Beni de o anlardı hem derdime yanardı. Anam anam güzel anam cennet kokulu anam. Yanımda olmalı sen hangi derdine yanam? Anam anam güzel anam cennet kokulu anam. Yanımda olmalı sen hangi derdine yanam? Çok sağ olun. Композиция «Мамины глаза». Прекрасная песня. Buyurun. Analarımız sağ olsun. Hey! Мамины глаза смотрят ласково и нежно. Мамины глаза так же молоды, как прежде. Мамины глаза согревают мое сердце. Мамины глаза, мамины глаза смотрят ласково и нежно. Мамины глаза так же молоды, как прежде. Мамины глаза согревают мое сердце. Мамины глаза. Can Rasul kardeşimiz sağ olsun. Vay vay. Я смотрю в твои глаза, словно море доброты. Не расскажу все слова о моей к тебе любви. Руки добрые твои, я целую, говорю. Мама, милая моя, как же я тебя люблю. Если улыбнешься ты, счастьем светятся глаза. Словно посреди зимы расцветает вдруг весна. Мамины глаза смотрят ласково и нежно. Мамины глаза так же молоды, как прежде. Мамины глаза согревают мое сердце. Мамины глаза, мамины глаза смотрят ласково и нежно. Мамины глаза так же молоды, как прежде. Мамины глаза согревают мое сердце. Мамины глаза. Jarasın, sağ ol. Çok sağ olun. Понимаешь, что в жизни есть жизнь, дорога. дороже собственной. Рай для молодых, для детей находится под ногами их матерей. Cennet analarımızın ayağının altındadır. Yüce Rabbimiz analarımızı başımızdan eskik etmesin. Analarımızın hürmeti artık olsun. Herkese Yüce Rabbimiz ana olmaya nasip etsin. Analarımız sağ olsun. Annelere bir güzel alkışlar gelsin. Söz vermek isterim hürmetli bizim Alihan Amiye, Zakir enişte, Halil enişte, Methan Ami, Paşa Aka, Yasın Dada, Hanım abla, Zülfiye Bibi, Zülhumar Bibi, hürmetli bibilerimiz, emilerimiz buyursun güzel yürekten candan gelen dileklerine. Emiler, bibilerimiz buyursun. Bilmiyorum ne haldeyim gidiyorum Gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim gidiyorum Gündüz gece. Bibi bibi, can bibi, can size kurban bibi. Bibilerimiz bunda, emilerimiz yok. Emilerimizi sağ olsun, hoş gelmişsiniz, safa getirmişiz, hayırlı, şadlı toydu günlerimize. Büyüğümüzden başlayak. Buyurun emi. Ağıl Tamara, Cemal, Zamina kızım, iki yaşa baxtli olsunlar, ömür uzak, ana babayı hürmet etsinler, iki tarafını da baxtli olsunlar. Hürmetli, uzak yakından gelen aziz misafirler. Allah bugünkü güne Can Şeker, torunun toyu, Hüsnü Bacı, torunuzun toyu hayırlı olsun. Zamine kızım, Cemal oğlum, oğlunuzun toyları hayırlı olsun. Arkasından gelen toylar nasip etsin. Bekli talaylı olsun, izzet hürmetli olsun. Allah iki çiçeği çift kocasın, kelli çocuklu olun. Vesal, Allah sevdiğinden çift kocalasın. Balli kızım, Allah ikisi de çift kocasın. Kelli çocuklu olasın, rızıkı devletli olasın. Yastıklarınız kocalsa da kendiniz kocalmayın. İzzet hürmetiniz olsun. Her vakit evinize şenlik gelende izzet nasıl de küsmüş olsan da gülüp sofraya çay mayan koymaya nasip etsin kızım. Çift kocalasın. Alma armut diyorlar kızım. Onu soyup yiyorlar. İki göğül bir olsa ona muhabbet diyorlar. Çift kocalasız kaynata kaynanasının hürmetini tutun. Behtli talaylı rızıkı devletli olun. Çift kocalın. Allah, Allah kuşlar gögerçinler kimi açılıp güzel. Salam aleyküm aziz cemaat. Hoş gelmişiz Cemal'la gelinimizin toyuna. Allah Teala herkesin evinde böyle iyi günler nasip etsin. Kimin evinde toy olmamışsa toy olsun. Acı ağrı hiç kime göstermesin, böyle iyi günlerde görüşek her vakit. Oğlum, Allah nasip etse, ömrümüz yetse sizin oğlunuzun toyuna da belki de ulaşırız. Allah herkesin evinde böyle iyi günler nasip etsin. Eke, Cemal, Emine gözü aydın olsun. И молодым счастья, здоровья. Bir yastıkta kocalasın. Это футбольная команда. В данный момент футбольная команда очень тяжело будет тянуть. Niyetleriz, dilekleriniz kabul olsun, iki çiçek bəxtli olsun. Yüce Rabbimiz sizlerin kapsada belə xeyirli, şadlı toydu günler nasip etsin. Bir güzel foto на память и красивый танец. Sabun koydum legene gör başıma legene Ben canımı verirəm kadir kıymet bilene Sabun koydum legene gör başıma legene Ben canımı verirəm kadir kıymet bilene Ey o yana bu yana işte bakma bu yana. Almış yeri yanına gel o yana bu yana. Can Aslan Bey. Ay ay suya da pekmez akıyor kız nişanı bakıyor yanakları alınmış kolonyalar kokuyor suya pekmez akıyor kız nişanı bakıyor yanakları alınmış kolonyalar bakıyor Dey o yana o yana işte bakmaz bu yana almış yeri yanına gel o yana bu yana. Vay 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 vay. Gel gel. Boyacının gelini boyar boyar elini salın babanın kızı koymaz tutan elini. Boyacının gelini boyar boyar elini salın babanın kızı koymaz tutan elini. Ay ay su gelir taşa değer kirpikler taşa değer öyle bir yar sevmişem yedi kardeşe değer Su gelir taşa değer kirpikler taşa değer öyle bir yar sevmişem yedi kardeşe değer Boyacının gelini boyar boyar elini zalim babanın kızı koymaz tutan elini Kına koydum seni haber verin bibiye Kına koydum seni haber verin bibiye Gelin hazırdır diye Hele hele vay hele güler güler göz hele Kızlar çıksın oynasın Düğün evi hel hele vay hel hele vay hel hele Dostlar çıksın oynasın Düğün evi hel hele vay hel hele vay hel hele Kalk gidelim toyuna kurban olan boyuna Kalk gidelim toyuna kurban olan boyuna Gelin hazırdır diye Hel hele vay hele güle ki güler kız hele Dostlar çıksın oynasın Düğün evi hel hele vay hel hele vay hel hele Dostlar çıksın oynasın Düğün evi hel hele vay hel hele vay hel hele video Hey! Çek! Vay, vay! Hey didavan üstündeyim Loy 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 hanım Dal boyun karşısındayım Loy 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 hanım Erenler dua edin Loy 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 hanım Ben murad üstündeyim Loy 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 canım Hey! Canısı. Vay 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 Hu, Hey! Vay vay Çok sağ olun. Onyonami bibilerimizi sağ olsun, hürmetli konaklarımıza bir güzel bal bar halayı seslensin. Buyurun bir güzel oyuna. Просим всех на красивый традиционный танец бар. Buyurun. Cihan Şami. Canşa dede. İki çiçeğimize izin verin oturmaya. İzindir çocuklarım. Oturmaya, oturun. Gençlerimiz izinimiz var. Buyurun yerleşin yerinize oturabilirsiniz. Var kaydası seslensin. Buyurun güzel oyuna. Sarmaydım beline Koy kelepçe vursunlar ayağıma elime Yar diline beline Sarmaydım beline Koy kelepçe vursunlar ayağıma elime Can Kakçı Bey hey. Vay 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 Ay ay çaresizim yar senden ben öleyim vay vay Yeni düştüm bu derde ben kurbanım Gördüm göreli seni yürekte vurdun beni Geleceksen gel artık son. 2, 3, 4. Gel canım gel gönlüme gel, gel. Ateşim yükseldi gel halaya hop hey. Ay ay ah le de nare le nare ben kurbanam yare Ay le de nare na ben gayranam yare Ay le de nare le nare ben kurbanam yare Ay le de nare le nare ben hayranam yare Mega halay. Oha! Cırca! Ay ay peşdatım da geldi eyvah eyvah nare Şeden nare geldi ben kurbanam yare Hayli de nare le nare ben hayranam yare Hayli de nare le nare ben kurbanam yare Elinde adı güzele gitmiş İstanbul'un önünde adı güzele gitmiş İstanbul'un önünde Can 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 Vay vay kar yağar sine sine Vuruldum cilvesine Kar yağar sine sine Vuruldum cilvesine 500 altın vermişler Bu zalim annesine 500 altın vermişler Bu zalim annesine Gidenin yüzü güzel, ardından saçı güzel. Gidenin yüzü güzel, ardından saçı güzel. Saçı başını yesin, yolda yürüyüşü güzel. Saçı başını yesin, yolda yürüyüşü güzel. Oy güzel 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 Gerdana altın güzel Oy güzel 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 Gerdana altın güzel Elinde bir deste gül Geldi gönlümden güzel Elinde bir deste gül Geldi gönlümden güzel Ay ay giderim Sivas üstü Antep yoluma düştü Giderim Sivas üstü Kalktı ve yoluma düştü İstedim hiç dönmeye O yar aklıma düştü İstedim hiç dönmeye O yar aklıma düştü Ay güzel güzel güzel, gerdana altın güzel. Ay güzel güzel güzel, gerdana altın güzel. Elinde bir deste gül, kendi gülünden güzel. Elinde bir deste gül, kendi gülünden güzel. Can Orhan. Vay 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 vay. Can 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 can. Aleme sorun benim adımı Zazayım herkes bilir adımı Orhan'ım herkes bilir adımı Son gün benim adım Zaza Hiç gelemem Naza Delinin tekiyem Sorun Elazığ Ayşane Benim adım Zaza Hiç gelemem Naza Delinin tekiyem Sorun Elazığ Can Aslan Bey vay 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 Hey, Zurnacıyam canarım, zurnacıyam canarım. Sevda gerim yanaram. Bir güzelin aşkından, bir güzelin aşkından Gece gündüz ağlarım, gece gündüz ağlarım. Çal Aslan Bey zurnayı, kızlar çeksin halayı. Ateşlerde yanasın, zurnacı Aslan dayı. Çal Aslan Bey zurnayı, kızlar çeksin halayı. Ateşlerde yanasın, zurnacı İbo dayı. Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Berçiya, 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 teli kuvari Berçiya. Var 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 var. Ay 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 ay. Navdara navdara, navdara navdara, teli kuvari navdara. Koni bavi mezine, koni bavi mezine, li koleylane, koni bavi mezine, güne mijvare. Çak Aksimi. Hay hay, ha Leyla, ha Leyla, ha Leyla, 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 li koleylane, ha Leyla, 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 güne mijvare. Hey, yar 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 yar, sano sanmo yar yar, yar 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 yar, sano sanmo yar yar, yar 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 yar, sano sanmo yar yar, yar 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 yar, sano sano yar yar. Yara tu xamile goveger ya melmele, rinde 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 vara bigrin govende, dast qavda dast men vara harin merdine, rinde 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 vara bigrin govende, dast qavda dast men vara harin merdine. Ayağışandan ışıklar yaylalar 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 yaylalar, bir gün şimşir karşıda dıla dıla yaylalar, bir gün şimşir karşıda dıla dıla yaylalar. Komşu kızını zapt eyler yaylalar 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 yaylalar, bizim Feyzullah şırdır dıla dıla yaylalar, bizim İmran şırdır dıla dıla yaylalar. Tosuna, ağzı burnu yesina, vay vay tosuna, ağzı burnu yesina. İpek mendil kirlenmiş, gönder yar yıkansına. İpek mendil kirlenmiş, gönder yar yıkansına. Haydi bak. Dayı havalarımızı sağ olsun, hoş gelmişiz, safalar getirmişiz. Büyük dayımızdan başlayak. Buyurun. Sağ olun, Allah razı olsun. Aziz kardeşler, aziz bacılar, bibiler, analar, babalar, bacılar ve dayıları, hep bizim toylarımız mübarek olsun. Toylarımız hayırlı olsun. Düngülleri de beraber olsun. Bizim çocuklara da, cahil çocuklarımıza da Allah onlara uzun ömür versin. Her neye geçse Allah-u Teala onların işlerini rast getirsin. Ömür uzunlar, toylarının, torunların toylarına nasip etsin. Analı babalı, dedeli, neneli. Kalan cemaatimize de bela Allah herkesin içinde bela toylar nasip olsun. Hürmetli dostlar, туған туысқандар, құда құдағилар. Барлығының тойларыңыз құтты болсын. Осындай керемет жерінде, асхананың ішінде біздің балаларымызға өз ниятымызды айтайын. Шаңырақлары büyük болсын, осында дастарханлары мол болсын, көбейіп кетсін. Өмірлері ұзын болсын, аспанлары ашық болсын, жоллары жасыл болсын. Қай жерге барсалар, жоллары ашық болсын. Алла осындай отырған біздің адамlarımызға, барлығы жамаатымызға осындай тойлар насip үйлерінде болсын. Sağ olun, var olun. Allah gene diyelim hepinizin belə günlerin içinde, belə toylar içinde nasip olsun. Belə toylarda bulunak. Sağ olun. Salam aleyküm əziz cemaat. Xoş geldiniz, safa geldiniz. Herkesten Allah Teala razı olsun. Зам, сестренка, Cemal enişte. Toyuz hayırlı olsun. Bu iki çiçek Allah Teala bir yastıkta kocalsın. Çel çocuklu olsunlar. Aziz cemaat, herkesin evine böyle Allah Teala toylar nasip etsin. Sağ olsun müzikantlar. Sizden de Allah razı olsun. Kamal Studiya sizden de Allah Teala razı olsun kamercilerden. Желаю всем счастья, добра и долгих-долгих лет жизни. Можно на русском? Я хочу поздравить Замина Джамал Баджи с такими красивым сыном и снохой, чтобы они были счастливы. Желаю им, Эсал, желаю тебе счастья, здоровья, успехов, много детей и счастливой, уютной семьи. Будьте счастливы. После таких теплых пожеланий, по традиции, фото на память, после танец. Дети – это цветы жизни, уважаемые мамы. Пожалуйста, свои цветочки рядом держите. Çocuklarınızı yanınıza alın, ne olursunuz, hürmetli analar. Yolda karanlık, başım dumanlı. Şenli hadireler düşer yadıma bir bir o şenli günler. İl görüş yeri düşer gelerden yada hep oluram ben. Gitti elimden cavanlığım, ömrümü verdim bana ben oluram ben. Yüzümde güneş, saçımda der, cavanken bu dünyada ben oluram ben. Gitti elimden cavanlığım, ömrümü verdim bana ben oluram ben. Yüzümde güneş, saçımda der, cavan geldi dünyada ben oluram. Hey! La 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 la. Keroma. Hey bu acı hicran, bu acı hasret Almayaydı sevgilim can bize kısmet. Sen bana Leyla, ben Deli Mecnun. Ben hayat bu zehreler mef oluram ben. Gitti elimden cavanlığım, ömrümü verdim bana ben oluram ben. Yüzümde güneş, saçımda der, cavanken bu dünyada ben oluram ben. Gitti elimden cavanlığım, ömrümü verdim bana ben oluram ben. Yüzümde güneş, saçımda. size beyaz geceler. Beyaz geceler, beyaz geceler. Danıştığı yürekten dünyalar gider. Beyaz geceler, beyaz geceler. Sevdaş oldu bize beyaz geceler. Görüştüm yarımla kulak başında. Ulduzlu geceden ay ışığında. Görüştüm yarımla bulak başında. Yıldızlı gecede ay ışığında. Danıştık yürekten dünyalar kadar. Sırdaş oldum size beyaz geceler. Danıştık yürekten dünyalar kadar. Sırdaş oldum size beyaz geceler. Beyaz geceler, beyaz geceler. Danıştık yürekten dünyalar gider. Beyaz geceler, beyaz geceler. Sevdaş oldu bize beyaz geceler. Olmaz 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 yarla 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 yar. Olmaz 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 bu kadar yar nasıl olmaz. Слово хочу предоставить уважаемым друзьям семьи. Друзья семьи Жан с супругой, Рустам, Руслан с супругой, Талгат с супругой, Бакыт с супругой, Улан с супругой, Нурбол с супругой, Алдан, Ибрагим с супругой и сестра Гуля. Просим всех уважаемых друзей семьи, многоуважаемые друзья семьи, просим вас с наилучшими пожеланиями. Ал енді бүгін мына екі жас Жамал мен біздің мына қарындасымызды қуантып жатыр. Біз өте қуаныштымыз. Осы екі жас балалар сіздерге кішкентай ғана балапан әкеліп берсін. Соған қуанып бақытты болып осы екі баланың қызығын көріп жүре беріңдер. Дай Бог им счастья, чтобы всегда было это вот за таким большим тоем. Я только рад, чтобы у вас было в семье все хорошо. Дорогие гости, заминка, Джамал. Мы уже знаем столько лет друг друга. Вот Висан, Альбинка, Алишан, они выросли вместе, они с 3 или с 4 лет вместе. Поэтому мы на самом деле породнились вот на этой широкой и доброй земле Казахстана. Живут столько народов. Мне очень приятно, что сегодня звучат речи на 2 языках, на 3 языках. Мы вас очень любим, вы знаете, как мои дети к вам относятся, наши с Талгатом, как они любят, как они сдружились. Это ваш настоящий, если так брать, настоящий сегодня праздник. Альбинку вы отдали в хорошие руки, она молодец у нас, солнышко. А сегодня это ваш праздник, лично ваш. Поэтому я хочу пожелать, чтобы ваши дети вас не огорчали, чтобы они достойно несли вашу фамилию. Все равно у нас корни одни, тюркские, все равно мы законы одни. Поэтому, Заминка, ты теперь в теплое молоко руки опустишь и будешь сидеть дома. Пусть тебя твои мальчишки теперь уже сноха, пусть радуют, балуют тебя. Самое главное, чтобы ты была здорова. И всех взрослых, татешки 2 сидят сегодня, Агашка здесь есть. Поэтому я хочу всей вашей большой семье пожелать только хорошего, чтобы, как у нас говорят, қадамы құтты болсын келіндерінің, чтобы она с правой ноги зашла, и чтобы только счастье ты принесла в эту семью. Жанна, мы тебя тоже любим. Я хочу, чтобы ты была достойной дочерью своей мамы новой. Дорогая Заминочка, Жамал, я вас поздравляю с новой келинкой. Я вам желаю всего самого наилучшего. Пусть ваш шанырак будет крепким. Я вам желаю, чтобы ваша новая келинка вам принесла только самое хорошее, доброе. Замина очень прекрасный человек, я ее очень сильно люблю. Действительно, человек, который во многих случаях поддерживал нас, давал нам такие советы хорошие. Джан, я хочу, чтобы твоя келинка действительно была достойна тебя. твоего вот этого вот человечности. Джан, я хочу, чтобы в вашей семье всегда царил уют, берекет, чтобы ваши родственники, старшие, главное, чтобы были довольны вами, и чтобы дай Аллах вам всего самого наилучшего в вашей семье, вашему роду. Аминь. Ассаламу алейкум, уважаемые гости. Джамал Замина. Правда, вот наши друзья вообще говорят, мы стали как родственники за эти последние 15-16 лет. Очень хорошо друг друга знаем, очень уважаем, скучаем, любим. Правда, дети выросли на наших глазах. Когда познакомились, они были совсем маленькие, да? Вот. Что могу сказать? Семья очень хорошая. Наша дочь тоже попала в хорошую семью. Думаю, что в этой семье всегда есть гармония, всегда есть понимание, воспитание, уважение. Поэтому что, молодым только счастье, любовь, здоровье. Уважайте родителей. У вас очень прекрасные родители. Ну а вам живите, радуйтесь. Да? Джамал Замина, поздравляем вас с этой знаменательной датой. Пусть дети будут счастливы, пусть будут у вас внуки, правнуки, пусть в вашей семье всегда будет праздник, пусть всегда дети вас радуют. Счастья детям, счастья вам, всем родственникам желаю успехов, удачи и крепкого здоровья. Я так красиво говорить не умею. Я присоединяюсь к сказанному. Дай Аллах вам здоровья. Toyuñız hayırlı olsun, canıñız sağ olsun. Молодым çoq. Alla boya başa çıqarsın, ömürleri uzun olsun. Всех-всех земных благ вам. Джамал, Замила, поздравляю ваших детей, Висала, Палы, с этим прекрасным днем. Желаю счастья молодым, самое главное, чтобы всегда вас радовали, побольше вам внуков принесли, чтобы вы теперь отдыхали от всех забот домашних. Сол, чтобы всегда был той, әрқашан тойда кездесейік, сол той болсын. Добрый вечер, уважаемые гости. Поздравляю вас. Хочу пожелать здоровья, счастья, удачи, любви, успехов, много-много детей. Чтобы всегда у вас был такой прекрасный Дастархан. Ниеттеріңіз, тілектеріңіз қабыл болсын. Мен шын жүректен сіздерге ұзын өмір, денсаулық тілеймін. Пусть в каждом вашем семейном теплом очаге будут такие прекрасные мероприятия. Как говорится, аспанымыз ашық болсын, отанымызда тыныштық болсын, той тойға ұласын. Фото на память и красивый танец. Группа поддержки «Танцуем все». Мария Магдалена, о-о-о, талайдың арман едің, о-о-о, жүректің болған емі, о-о-о, өзіңсің жаным. Жетеліп алған мені, о-о-о, турайдың жолдар еді, о-о-о, мен үшін ең әдемі, о-о-о, өзіңсің жаным. Ай-яй-яй, чип-чип-чип, чип-чип-чип, ага. Чип-чип-чип, чип-чип-чип, Мария Магдалена арылған, Мария Магдалена, о-о-о, тамаша таңдар еді, о-о-о, ғашық болып қалған едім, о-о-о, өзіңе жаным. Ойшы сен де мені, о-о-о, жаныма еткендері, о-о-о, сұлулық менде елім, о-о-о, өзіңсің жаным. Ай-яй-яй, чип-чип-чип, чип-чип-чип, ага. Yeah. Танцуем все. Мария Магдалена, о-о-о, талайдың арман едің, о-о-о, жүректің болған емі, о-о-о, өзіңсің жаным, Жетеліп алған мені, о-о-о, турайтын жолдар еді, о-о-о, мен үшін ең әдемі, о-о-о, өзіңсің жаным. Давайте вместе. Ай-яй-яй, чип-чип-чип, чип-чип-чип, а Чип-чип-чип, чип-чип-чип, Мария Магдалена Руган, Мария Магдалена. Продолжаем, не расходимся. Yeah! Ха! Ха! Yeah! Aziziyat! Ha! Ha! Qalbimga meni dog'lar solsam bergan gulimni olmay ketsanmi qalbimga meni dog'lar solsanmi bergan gulimni olmay ketsanmi Haydi haydi Erzincan'a sonra gidelim Batman'a. Haydi haydi Erzincan'a sonra gidelim Kaktübe. Karşı köyden davul sesi geliyor. Karşı köyden davul sesi geliyor. Davul sesi şu sinemi deliyor. Davul sesi şu sinemi deliyor. Baba vallam Zeynep gelin oluyor. Baba vallam Zeynep gelin oluyor. Ben Zeynep'siz dünya malı neyleyim? Ben Zeynep'siz dünya malı neyleyim? Can bratya! Hey! Can, can! Can Cengiz! Sine sine vay vay sine sine Yağmur yağar vay le sine sine Ey sine sine vay vay sine sine Yağmur yağar vay le sine sine Ayça! Vay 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 ha! Ha ha! Mor fistanın moruna, mor fistanın moruna Altın takan koluna Alır seni kaçarım ben, vermezseler zoruna Alır seni kaçarım ben, vermezseler zoruna Egmeli yar egmelim, egmeli yar egmelim İçil içil düğmeli Alır seni kaçarım ben, vermezseler zoruna Alır seni kaçarım ben, vermezseler zoruna Hey! Vay vay vay! Sen Cengiz! Hey Türkiye'm hiç bölünmez Türk'ün sabrı denelmez Çingiz Sakaya gelmez Ölür de boyun eğmez Mehmet Çakaya gelmez Ölür de boyun eğmez Gördüğümüz her güne Atatürk'ten bugüne hey! Gururla söylüyorum Ne mutlu Türk'üm diyene Gururla söylüyorum. Ezelden beri merak. Kanımızla sulanık. Asla inmez bu bayrak. Kanımızla suladık. Asla inmez bu bayrak. Gördüğümüz her güne Ertuğrul'dan bugüne Gururla söylüyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene Gururla söylüyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Türk oğluyum Türk olarak ölürüm. Kanım Türk'tür dilim Türkçe sözüm Türk. Türk oğluyum Türk olarak ölürüm. Kanım Türk'tür dilim Türkçe sözüm Türk. Türk olmayı en mukaddes bilirim. Kanım İslam dilim Türkçe sözüm Türk. Türk olmayı en mukaddes bilirim. Kanım İslam dilim Türkçe sözüm Türk. Hey! Can alkışlar Türkiye can! Can Feyzul Hey çavuş bana Leyla Sevdalırdım Leyla. Çavuş bana Leyla Sevdalırdım Leyla. Kanım sana Canım sana Leyla. Leyla Leyla. Hey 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 hey. Hay le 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 Halim bir alem. Döndü yüreğim bir kuru güze. Çekerim derdi çilemden ise Leyla Leyla. Hey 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 hey. Hey canı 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 ister meydanı Canı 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 ister meydanı. Ey gülüm dostum neredesin hani? Neredesin hani? Can. Hey canı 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 ister meydanı Canı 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 ister meydanı. Hey gülüm dostum neredesin hani? Neredesin hani? Hey hey ولا قوة رنابه خاني الملك رابه راسي الشرابه دلابه ده شربابه لوي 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 Nina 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 ye mina günde minnaye Şükür male dünyaya ve de sebramınnaye De sebramınnaye lay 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 Zvanca Hey sem sem semire vah vah semire Sem sem semire vah vah semire Semire geçemire Dimrim sena semire Dilali geçemire Dimrim sena semire. Vava Cagat gibi. Vay vay. Hey Semire nave ava Have jala ki başa Semire nave ava Have jala ki başa Sem sem semire Vah vah semire Sem sem semire Vah vah semire Şervano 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 Can can Şervano Gezyanay ki kurbana Buna heli dolabe Münastıkı nişano Şervano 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 Gezyanay ki kurbana Buna heli dolabe Münastıkı nişano Şervano Şervano Vay Şervano. Vay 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 vay. Hey, hey, Fıcılar yar can kolunda mercan. Ben sana hayran uyamam ama Fıcılar yar can kolunda mercan. Ben sana hayran uyamam ama Can Kamaslı diye. Söylesinler dost olan Toycu var yarcan kolunda mercan. Ben sana hayran uyamam ama. Keşke gündeme bu hale vara seva. Eyyek be albe zilale vara seva. Keşke gündeme bu hale vara seva. Eyyek be albe zilale vara seva vara seva. Hey hey can can. Ahmediye ke güzellik güzellik Ahmediye ke hoşa ömrüm ve güzellik hey hey. Ahmediye ke hoşa güzellik güzel Ahmediye ke hoşa ömrüm ve güzellik. Oynayan dostlar, kardeşlerimize sağ olsun. Sevda ansambımıza sağ olsun. Düngür geldi, hoş geldi. Ley ley lüm lüm ley. Düngür geldi, hoş geldi. Ley ley lüm lüm ley. Safa geldi, hoş geldi. Gel bize düngür, gel bize yar. Safa geldi, hoş geldi. Gel bize düngür, gel bize yar. Canım İmran. Düngür geldi, hoş geldi. Ley ley lüm lüm ley. Düngür Düngülerimize sağ olsun, teze düngülerimize sağ olsun, var olsun düngülerimiz. Uzak yolları yakın değil gelen düngülerimize sağ olsun. Buyurun. Assalamu aleykum hürmetli cemaat. Düngürler Allah hayırlı etsin toyuzu. Allah bu iki çiçeği de başa boya çıkartsın. Молодым нашим хочу пожелать, Балышка, Вейсал, долгой семейной счастливой жизни вам. Будьте любимы, любите, уважайте друг друга, цените, и все у вас получится в этой жизни. Sağ olun söz vereni. Баджи, поздравляю вас с этим знаменательным днем. Salam aleyküm hürmetli cemaat. Hoş geldiniz, safa geldiniz. Düngürler sizin de göz aydın olsun. Allah başa boya çıkartsın. Her vaxt ya belə toy, düğünler, hayırlı işlerde görüşe. Allah Teala düngürlüğü bin etsin. Hiçbir vakti ayrılmasın. Vallahi kızım göz aydın olsun. Elə hürmet edin ki birbirinizi tutun. Anası babası, büyüğünü büyük yerine, küçüğünü küçük yerine. Eşitmeyeyim, görmeyeyim kötülüğünüzü ikizinde. Allah hayırlı etsin toyunuzu. Diğerler enişte yüzlülük, düngüllük, bilimlülük. Allah sizi de gözü aydın etsin, iki çiçek bəxtli olsun, sizleri de torunlarından sevindirsin. Sizlerin kapınızda da böyle hayırlı, şadlı, toydu günler olsun. Düngülerimizden hediyeler vardır. Ee, güzel, güzel damadımıza золотые часы. Eniştemize. Также кольцо. Keselerine bereket, düngülerimizi sağ olsun. Güzel gelinimizin sevgili anne babasından komplekt. Кольцо, серьги. Gelinimizin anne babasından также кольцо. Zahmette, hürmette bulunan yengemize золотое кольцо. Kesenize bereket, düngülerimizi sağ olsun. Düngülerimizi sağ olsun, göz aydın olsun, iki çiçek bəxtli olsun. Фото на память и красивый танец с переходом на бар. Can düngüler, can Ayvaz. Vay vay, hey! Ay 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 ışığında Dünya senin yaraşığında Söz verirəm sənə əzizim Həmişə varam sənin yanında. Ay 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 ışığında Dünya senin Sen dünyaya gelen günü Güneş utandı çıkmağa. Cemalını görmek için Cemalını görmek için Akşama geldi bakmağa. Adını yüreklere Sesini küleklere Bəxtini təkcə mənə yazan Allah'ım var. Hey! Ay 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 ışığında Dünya sənin yaraşığında Söz verirəm sənə əzizim Həmişə varam sənin yanında. Ay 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 ışığında Dünya sənin yaraşığında Söz verirəm sənə əzizim Həmişə varam sənin yanında. Anasının güzel kızı Ay gelin. Babasının nazlı kızı. Ay gelin. Akıskanın yıldızı. Ay gelin. Ay gelin. Hey! Anasının güzel kızı. Ay gelin. Babasının gökçe kızı. Ay gelin. Akıskanı yıldızı. Ay gelin. Ay gelin. Baba! Can duygular bravo. Canım canım. Hey! Gülüşün ceyran gibi, bakışın ceyran gibi, gülüşün ceyran gibi yar. Çaldırır tüm dünyayı, bak mənə sultan gibi, bak mənə sultan gibi sen. Çaldırır tüm dünyayı, bak mənə sultan gibi, bak mənə sultan gibi sen, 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 sen. Anasının güzel kızı Ay gelin, Babasının gökçe kızı ay gelin, Akıskanın yıldızı ay gelin, Ay gelin. Hey! Anasının güzel kızı, Ay gelin. Babasının gökçe kızı, Ay gelin. Kıskanı yıldızı, Ay gelin. Ay gelin. Bugün senin toyundur ay gelin. Mutlu ol her zaman ay gelin. Canımdaki canım ay kızı, can kızı, ay kızı. Bugün senin toyundur ay gelin. Mutlu ol her zaman ay gelin. Yanımdaki canım ay kızı Can kızı Ay kızı Hey! Vay vay! Can, Can Kamal video. Can. Sen gelende dünyaya nur eyledi her yana. Gözlerin açık bana söyledin ata ana. Sen gelende dünyaya nur eyledi her yana. Gözlerin açık bana söyledin ata ana. Canım ay kızım, can kızım, ay kızım. Bugün senin toyundur ay gelin. Mutlu ol her zaman ay gelin. Canımdaki canım ay kızım, can kızım, ay kızım. Oğlan sizden, kız bizden, kız bizden, oğlan sizden. Oynamayı alacağım da sen sizden meydan bizden. Oğlan sizden, kız bizden, kız bizden, oğlan sizden. Oynamaya alacağım sen sizden meydan bizden. Vay vay. Can, can, can. Yansın bütün çıraqlar, rəqs eləsin qonaqlar. Yansın bütün çıraqlar, rəqs eləsin qonaqlar. Sevgi qalın kitabdır, hər sana var onlar. Sevgi qalın kitabdır, hər sana var onlar. Oğlan sizden, kız bizden, kız bizden, oğlan sizden. Oynamaya lazımdır, sen sizden, meydan bizden. Oğlan sizden, kız bizden, kız bizden, oğlan sizden. Oynamaya lazımdır, sen sizden, meydan bizden. Ayşe Erzurum'a gelin olaydın gülüm olaydın canım olaydın. Ayşe Erzurum'a gelin olaydın gülüm olaydın canım olaydın. Ah eline kızıl kına yakardım. Yar salsa ben boyuna bakardım. Yüz görümlü birlik takardım. Hey! Ayşe Erzurum'a gelin olaydı, canım olaydı, gülüm olaydı. Ayşe Erzurum'a gelin olaydı, canım olaydı, gülüm olaydı. O güzeller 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 Gerdana gül düzeller düzeller. O güzeller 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 Gerdana gül düzeller, düzeller, düzeller. Ay ay dağlar yeşil boyandı, güzeller, güzeller. Dağda bülbül oyandı, güzeller, güzeller. Yar sənə yalvaranda, güzeller, güzeller. Gönlümdə bir kız yandı, güzeller, güzeller. Dağistan dağ yeridir, Türkiye Türk yeridir, Türkiye Türk yeridir. İstanbul güzelleri, güzeller var yeridir, güzeller var yeridir. Antalya güzelleri, güzeller var yeridir, güzeller var yeridir. Я братьев Смесагас, Шалахо, а потом бар. Vay vay vay! Hu, hey! Для дүнгіров бар. İmran kardeş sağ olsun. Hey, Berivan, Berivan, helellerin çok yaman. İmran yandan bakıyor cümlelerin çok yaman. Berivan, berivan cümleleri çok yaman. İbo yandan bakıyor heleleri çok, Çok yaman. yaman. Canımız. Berivan bu cama cama, İbo çıkmış uzağa. Berivan bu cama cama, Feyzul çıkmış uzağa. Elinde bir deste gül, kendi gülünden güzel. Elinde bir deste gül, kendi gülünden güzel. Berivan, berivan cümleler çok yaman. İbo yandan bakıyor cümleler çok yaman. Berivan, berivan heleler çok yaman. Ayroş yandan bakıyor helelleri Çok yapma. İğne attım tarlaya lele zalım zalım. İğne attım tarlaya lele zalım zalım. Pırıl pırıl parlaya lele zalım zalım. Pırıl pırıl parlaya lele zalım zalım. Kız oğlanın yanında lele zalım zalım. Kız oğlanın yanında lele zalım zalım. Ah dedikçe ağlaya vay vay zalım zalım. Ah dedikçe ağlaya vay vay zalım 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 zalım. Bu da işi tutar lele zalım zalım. Dolanır gece tutar lele zalım zalım. Dolanır gece tutar lele zalım zalım. Ben bir yarı sevmezsem lele zalım zalım. Ben bir yarı Dil başındayım, 16 yaşındayım. Kınamayın vay dostlar, gül kızın peşindeyim. Ahmet'in başındayım, 16 yaşındayım. Kınamayın vay dostlar, bir kızın peşindeyim. Güle güle gül hanım, gel otur benim canım. Sensin benim dermanım, he canım he canım. Güle güle gül hanım, gel otur benim canım. Sensin benim dermanım, he canım he canım. Ben dilim yele ele, düşmüşüm gurbet ele. Ben dilim yele ele, düşmüşüm gurbet ele. Yedi mendil çürüdüm, gözyaşım sile sile. Gözyaşım sile sile. Yedi mendil çürüdüm, gözyaşım sile sile. Gözyaşım sile sile. Hadi gidi yarim gel yarim, gözleri sürme yarim. Gel gel. Şarkı. Ay ay halay can can. Halay halay can can. Halay halay can can. Sen olsun suyu mercan. Sinemde var Erzincan. Sen olsun suyu mercan. Sinemde var Erzincan ey. Davul zurna vurulsun, güle halaya çıksın. Davul zurna vurulsun, güle halaya çıksın. Halay halay can can, halay halay can can. Ay ay halay halay can can, halay halay can can. Şen olsun suyu mercan, sinemde var Erzincan. Şen olsun suyu mercan, sinemde var Erzincan. ey. Kaşların karalıdır aman Emine. Gözlerin belalıdır canım Emine. Ben senin belar aldı aman Emine. Yüreğimi dağıttın canım Emine. Hadi! Emine Emine aman Emine. Emine Emine canım Emine. Emine Emine aman Emine. Emine Emine yarım Emine. Bir dilim, iki dilim, üç dilim elma. Gel sarıl boynuma, almazsan alma. Bir dilim, iki dilim, üç dilim elma. Gel sarıl boynuma, almazsan alma. Hey eller bizde gidek vay delik taşa. Eller bizde gidek vay delik taşa. Şimdi gireber kızlar vay kalem kaşa. Şimdi gireber kızlar vay kalem kaşa. Bir dilim iki dilim üç dedim elma. Gel sarıl koynuma almazsan alma. Bir dilim iki dilim üç dedim elma. Gel sarıl koynuma almazsan alma. Hey! Bana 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 kar yolla, kar yolla, kar yolla. Kar yolla, kar yolla, kar yolla. Kar bulamazsın yar yolla. Yar yolla, yar yolla. Kar bulamazsın yar yolla. Yar yolla, yar yolla. Ay ay bağına giremedim, külünü deremedim. Bağına giremedim, külünü deremedim. Bir o yanda bir bu yanda yüzünü göremedim. Bir o yanda bir bu yanda yüzünü göremedim. Çal çal dillere, ağ düşürdüm dillere. Çal çal yar dillere, ağ düşürdüm dillere. Ben kendimi kaptırdım seni gibi güzele. Ben kendimi kaptırdım senin gibi güzellere. Lay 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 lay. Diyarbakır güzel dağlar, almelor ke, lor ke, aylar güzel kızlar, delale lor ke, lor ke, lor ke, lor ke, lor ke, alme lor ke, lor ke, lor ke, lor ke, lor ke, delale lor ke, lor ke, lor ke, lor ke, lor ke, alme lor ke, lor ke, lor ke, lor ke, lor ke, delale lor ke. Çok sağ olun. Union düngülerimizi sağ olsun, sanatçılarımızı sağ olsun. 0.15 освободите проезжую Hürmetli Taraz'dan gelen konaklarımız ve солнечные Чемалган. Уважаемые гости с Тараза и Чемалгана, просим вас с наилучшими пожеланиями. Söz veren sağ olsun. Gerçekten. Gelen toy hayırlı olsun. Allah başa boya çağırsın. Her vakit bu evde toy düğün olsun. Ben ne diyeyim, bir çiçeği bir yastık odalsın. Ben Söz vereni sağ olsun. Bir toyuz Allah hayırlı etsin. Şerli çocuk etsinler. Allah başa boya çıkartsınlar. Torunların torunlarına ulaşsınlar. Bacı, enişte toyları hayırlı olsun. Zamina, cemi toyları sizin de hayırlı olsun. Allah başa boya çıkartsın. Niyetleriniz, dilekleriniz kabul olsun. Фото на память и красивый танец. Расул. Далекий край запечатли, брат. Güzeller, güzeller, güzeller Gerdana gül düzeller, düzeller, düzeller Oy güzeller, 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 güzeller Gerdana gül düzeller, düzeller, düzeller Ay ay gelin kızlar oynuyor güzeller güzeller Havaylarda doymuyor güzeller güzeller Sonradan gelenleri güzeller güzeller İçimize koymuyor güzeller güzeller Ay güzeller, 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 güzeller Gerdana gül düzeller, düzeller, düzeller Oy güzeller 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 Gerdana gül düzeller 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 Eser rüzgar, deli deli Gönlüm rüzgarlardan deli Eser rüzgar, deli deli Gönlüm rüzgarlardan deli Başımda bir sevdayeli Eser o yana bu yana Başımda bir sevdayeli Eser o yana bu yana Yalnızım ben ağrı gibi Suskunum ben dersim gibi Deliyim ben Fırat gibi Yalnızım. Suskunum ben Ağrı gibi Deliyim ben Fırat gibi. Giderken bize uğra Hani kola lay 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 Kebabı güzel doğra Cani kola lay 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 Bana başka yar seversen Hani kola lay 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 Dermansız nerede uğra Cani kola lay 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 Hani kola lay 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 Cani kola lay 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 Hani kola lay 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 Cani kola lay lay lay. Sanki ha, ha. Ey bacılar can bacılar derdime derman bacılar. Biri sürmüş dile öbürüsü candan acılar. Bacılar can bacılar derdime derman bacılar. Biri sürmüş dile öbürüsü candan acılar. Hey birisini yazmasına öbürüsünün çizmesine. Birisini yazmasına öbürüsünün çizmesine. Otursa pek de güzel ben bayıldım gezmesine. Otursa pek de güzel ben bayıldım gezmesine. Bacılar can bacılar derdime derman bacılar. Biri sürmüş dile baba öbürüsü candan Bacılar yağmur yağar ıslanır Sövenlere yaslanır. Dadaş dadaş seslenir Ağıslanı güzeller Güzelleri güzelleri. Ağıslanı güzelleri Güzelleri güzelleri. Erzincan'ın güzelleri. Hoppa! Hey! Ay ay elleri var ara ara kızları var kara kara. Cepte koymadılar para Kızları güzelleri güzelleri güzeller şaya cananı. Bir güzel bir naz eder cananı. Bir güzel bir naz eder cananı. Güldürmez doya doya cananı. Güldürmez doya doya cananı. И по заказу Лезгинка. Просим всех желающих танцевать. Лезгинка. Asa Cennet başı. Назли по очереди. Сейчас мы потом Келдіңіздер. Үлкендерден бастайық. Салаумалейкум, тойшы қауым, тойларың құтты болсын! Қалай, жақсы отырсыздар ма? Жамал, Замина қайда, бар ма? А, келеді, келеді, жарайды. Ал тойлар құтты болсын! Мына бүгін ағайын туысты, құда жекжат, жас үлкендерді жинап, батасын алып жатыр екенсің, құтты болсын. Балдар бақытты болсын. Ал балдарым, бақытты болыңдар, мына тіккен отауларың құтты болсын. Ассалаумағалейкум, құрметті тойшыл қауым! Бүгін мінекей Жамал көршіміз келін түсіріп, қуанып, мына көптің батасын алайын деп, иә, үлкен бір ұлан асыр тойдың куәсі болып отырмыз. Құрметті ағайындар, туыстар, бауырымыз ғой бәріміз. Жамал, сол келінің құтты болсын, өмір жастары ұзақ болсын, бақытты болсын, өссін, өнсін, немере сүй, шөбере сүй. Келіндер, балдар, сол сендерге айтатыным, мінекей мына ата анаңды осынау мінекей халықты жинап, ашылып шашылып мынау атаң мен анаң той жасап жатыр сендерге. Осыны бағалай біліңдер, айналайындар. Бұл той деген халықтың қазынасы дегенменен бұны тойды берудің де өзі оңай емес. Ағайындар, сол балдар, сол мына ата анаңның сол қадіріне жетіңдер. Ата анаңды сыйласаңдар, сол өсесіңдер, өнесіңдер, ешқандай жаман болмайсыңдар, айналайындар. Сол құрметті тойшыл қайым, той жұғысты болсын баршамызға. Келін алмағандарға келін алыңдар, қыз ұзатыңдар дегендей. Мына қазір еліміз аман болсын, Қазақстанымыздың көк туы аспанымызда желбіреп, дайым сол тыныштық заман болсын. Осы отырғанымыздың өзі, осы ішіп жеп, осы осындай тойханада отырғанымыздың өзі біздің осы Қазақстанымыздың тыныштығымыздың арқасы осының бәрі. Сол тыныштыққа ештеңе жетпейді. Ел аман, жұрт тыныш болсын, тойымыз той қыласын ағайындар. Ал тойларың және бір қайтара құтты болсын. Мария Магдалена, о-о-о, талайдың арман едің, о-о-о, жүректің болған емі, о-о-о, өзіңсің жаным. Жетеліп алған мені, о-о-о, турайдың жолдар еді, о-о-о, мен үшін ең әдемі, о-о-о, өзіңсің жаным. Ай-яй-яй, чип-чип-чип, чип-чип-чип, ага. Чип-чип-чип, чип-чип-чип, Мария Магдалена арылған, Мария Магдалена, о-о-о, тамаша таңдар еді, о-о-о, ғашық болып қалған едім, о-о-о, өзіңе жаным. Ойшы сен де мені, о-о-о, жаныма еткендері, о-о-о, сұлулық менде елім, о-о-о, өзіңсің жаным. Ай-яй-яй, чип-чип-чип, чип-чип-чип, ага. Чип-чип-чип, чип-чип-чип, Мария Магдалена арылған. Yeah. Танцуем все. Мария Магдалена, о-о-о, талайдың арман едің, о-о-о, жүректің болған емі, о-о-о, өзіңсің жаным. Жетеліп алған мені, о-о-о, турайтын жолдар еді, о-о-о, мен үшін ең әдемі, о-о-о, өзіңсің жаным. Давайте вместе. Ай-яй-яй, чип-чип-чип, чип-чип-чип, ага. Чип-чип-чип, чип-чип-чип, Мария Магдалена арылған, Мария Магдалена. Продолжаем, не расходимся. Yeah! Ха! Ха! Yeah! Aziziyat! Ха! Ха! Qalbimga meni dog'lar solsan-mu, bergan gulimni olmay ketsan-mu? Qalbimga meni dog'lar solsan-mu, bergan gulimni. Мужской бал. Вопросы, братья, танцуем бал. Boşuna belalım, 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 belalım. Mardin kapısında atlayamadım. Mardin kapısında atlayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım. Liralarım döküldü toplayamadım. Ben o yara mektup yazdım, yollayamadım. Ben o yara mektup yazdım, yollayamadım. Vurmayın Ahmet kardeş, ben yaralıyam. El alem aldı gitti, ben yaralıyam. Seni vermem ellere. Sana dargın değilim Dargınım, dargınım, dargınım sana ellere. Yeter güzelim yeter. İki ikidir eller Bırak yakamı bırak. Anam beni deliler Yeter güzelim yeter. İki ikidir eller Bırak yakamı bırak. Anam beni deliler Ay ay çavı teyare yare çavı xezala Beşna teyare yare sosun olala Свет, дайте свет. Çavı teyare yare çavı xezala Beşna teyare yare sosun olala Hey yaraman naze naze naza delale. Yaraman naze naze şuku şemale. Yaraman naze naze naza delale. Yaraman naze naze şuku şemale. Çay! Свет, дайте, пожалуйста, свет. Свет. Vay ay devare naze naze evin düşmare Dengese gete yare ahir hevare. Devare naze naze evin düşmare Dengese gete yare ahir hevare. Yaraman naze naze naza delale. Yaraman naze naze şumu şemale. Le güle le güle hay le güle le güle Le güle le güle şirine cane Le güle le güle le güle hay le güle le güle Le güle le güle esmerim naze güle Hey! Var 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 Sanki! Ay ay vaz gülüm gülberine Le güle le güle vaz gülüm gülberine Esmerim naze güle Le güle le güle Ay le güle le güle Le güle le güle Şirine cane le güle. ليلى من ليلانة حليات الميدانة ترانينا مرجانة شنقاتي بسوزانة Leyla mın Leylane Aliyet el meydane Drane termişane Zingaden susane. Giacomo Video, bravo. Are, are. Vay vay surete sonra Drane termişane Bu ya vekdare Ket yeser dilane. Leyla mın Leylane Aliyet el meydane Drane termişane Zingaden susane Güm güm madafeya Vata zurneya İşem şevka helleya Heylaye vay vay. Gümma gümma defeya Vata zurneya İşem şevka helleya Heylaye vay. Ay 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 dünya malame Dara zeytüne vişne malame Dara zeytüne geç gidin male Bona evine delalı male Bona evine dünya malame Dara zeytüne vişne malame Dara zeytüne geç gidin male Bona evine delalı male Bona kovende. Ayşe. Ayşe'nim perişane Ayşe'ne Ayşe, şe, şene Ayşe'ne Ayşe'nin perişane Ayşe'ne Leyla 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 darmana dili Leyla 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 Ay ay Leyla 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 derman adilem Leyla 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 derman adilem Leyla Göz kusuzur meclide Leyla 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 Göz kusuzur meclide Dermana dilim Leyla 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 derman adilem Leyla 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 derman adilem Leyla Cem Mesut Hey Can Şoma Hey Ay ay tübzay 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 ne Zeynep aman Tübzay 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 ne merhem aman Tübzay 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 ne Zeynep aman Tübzay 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 ne merhem aman Can Can Ay ay kember küştü gireden Zeynep aman Kember küştü gireden merhem aman Tübzay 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 ne Zeynep aman Tübzay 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 ne merhem aman Mardı kapışın olur Leyli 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 canım Mardı kapışın olur Dibi de girmen olur Buralarda yar seven Mutlaka deli olur Leyli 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 canım Lik hanım sen hanımı Sormur sen nişanlı mı Lik hanım sen hanımı Sormur sen nişanlı mı Göğsüme vura vura Çürüdün sol yanımı Leyli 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 ley canım Ay ay nave güçke şirine vay vay Tübhezale morine vay vay Bejvanın sonra sonra vay vay Tübhezale hebine vay vay Rındamın ha rındamın vay vay Mende keça dildamın vay vay Rındamın ha rındamın vay vay Mende keça dildamın vay vay Can Mezar! Hey, can! Hey! Can, can! Can Feyzo. Hay ay bekşivane nazlara vay vay Gerden zere por zere vay vay Şiya gelme helale vay vay Mina şemme zelale vay vay Rındamın ha rındamın vay vay Mende keça dildamın vay vay Rındamın ha rındamın vay vay Mende keça dildamın vay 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 vay! Ha, ha! Naçevi çabimi çabi yaramı Naçevi çabimi xwesmit hediya Ay ay vesmiru kalbu emrim xediya Şevdaya dilime naçeş biramı Şevdaya dilime naçeş biramı Naçeş biramı Was bir ugambu emrem kadiyar Şavdaya dilemen Narşaş bir amın Şavdaya dilemen. Narçaş bîra min, narçaş bîra min. Специально для Feyzullah. Hanidi günümüz la, hanidi gücümüz la. Hey budurdu günümüz la, budurdu gücümüz la. Şarkıza. Hanidi günümüz la, hanidi gücümüz la. Budurdu günümüz la, budurdu gücümüz la. Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, 14 mumdur. Bana bir bade doldur, bu ne güzel gündür. Hanilla, hanilla, hanilla. Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, 14 mumdur. Bana bir bade doldur, bu ne güzel gündür. Hanilla, hanilla, hanilla. Koçarit для братьев. Vay vay vay! Ha, hey! Hey, her dada sen akıl, gahı süzer vakıl. Her dada sen akıl, gahı süzer vakıl. Geci kordas vakıl, geci kordas vakıl. Roş baş, yeriyle roş baş, roş baş. Yeriyle roş baş, roş baş. Yeriyle roş baş, roş baş. Yeriyle roş baş. Hey seni sevdim amali, gözü kara belali. Seni sevdim amali, gözü kara belali. Berzi berzi berzi, şemama seni terzi. Berzi berzi berzi, şemama seni terzi. Debrim bırımı deste, deste, bırımı deste, deste, bırımı deste, bırımı, bırımı deste. Çok sağ ol. Бомба, бомба, честно говоря. Çok sağ ol. Hepimizi sağ olsun, var olsun. Söz vermek isterim hürmetli düngülere Солнечна Александровка. Düngüller Rustam, Elmira, Kiraz Bibi, Ölmez Bibi, Çiçek Bibi, Narmina, Zarina Bacı. Солнечная Александровка. Düngülerimizi sağ olsun buyurun. Düngürler gözü aydın olsun. Allah bu iki çiçeği riyaslıqta kocalsın. Can sağlık olsun. В первую очередь, конечно, хочется поздравить родителей с этим знаменательным для них днем. Они женят сына, это для них самое ценное и самое главное. Вот. А молодым хочется пожелать самое главное, это крепкого-крепкого здоровья. Пусть в их семейной жизни все будет хорошо. А вам, бибями, самое главное, крепкого-крепкого здоровья. Hey, o güzel hanımdır, o benim canımdır. Ben onun hastası, o da dermanımdır. Ay ne güzel hanımdır, o benim canımdır. Ben onun hastası, o da dermanımdır. Can! Elçisi almışam, hərisini almışam. Elçisi almışam, hərisini almışam. Özümü sevdirip kəməndə salmışam. Özümü sevdirip kəməndə salmışam. Kalbimin arzusu, sevirəm doğrusu. Ey, kalbimin arzusu, sevirəm doğrusu. Mən onun avcısı, dəli ceylanımdır. Mən onun avcısı, dəli ceylanımdır. Ay ne güzel hanımdır, o benim canımdır. Ben onun hastası, o da dermanımdır. Ay ne güzel hanımdır, o benim canımdır. Ben onun hastası, o da dermanımdır. Uca dağlar başında ceylan balalar, ceylan balalar. Ceylanın balasını şoma yaralar, mezul yaralar. Ceylanın balasını avcı yaralar, avcı yaralar. Alaş olaydı, yolda duraydım. Sen gelen yollara gölge salaydım. Ağaç olaydım, yolda duraydım. Sen gelen yollara gölge salaydım. Yeri yeri mən də gəlim dalınca, Dəş məni yar apar məni yanınca. Yeri yeri mən də gəlim dalınca, Dəş məni yar apar məni yanınca. Ağaç olaydım, yolda duraydım. Sen gelen yollara gölge salaydım. Ağaç olaydım, yolda duraydım. Sen gelen yollara gölge salaydım. Narıcıdan aldım narı, sen sen ömrümün varı, sen sen ömrümün varı. Başıma bir iş gele, ağlaram zarı zarı, ağlaram zarı zarı. Narıcıdan aldım narı, sen sen ömrümün varı, sen sen ömrümün varı. Başıma bir iş gele, ağlaram zarı zarı, ağlaram zarı zarı. Aman dayandı taksi, şu bayanların hepsi, bu yollar yolları, ara yolların taksi. Aman dayandı taksi, şu bayanların hepsi, bu yollar yolları, ara yolların taksi. Sağ olun, çok sağ olun. Düngülerimize sağ olsun. Söz vermek isterim Bakşa düngülere Abdurrahman Tada, Alik, Karakemir, Şariban, Adiya Bacı, Saşka, Ninka Bacı. Düngüller buyurun. Muhlis kardeşimiz gene de. Kaşların arasından dom dom kurşunu değdi, dom dom kurşunu değdi. Sağ olsun, hoş gelmişiz, safalar getirmişiz. Cemal enişte, Salina, toyuz hayırlı olsun. Bir yastıkta kocalsınlar. En kötü günüz böyle gün olsun. Sağ olsun Tamadayı bize söz vermiş. Oğlan ben gerçekten de bekledim onu. Я надеялся на тебя, что ты мне слово скажешь. Джамал, Замина, ну что вам сказать? Всего самого наилучшего. Çocuklar köklü, binalı olunuz, dağlı, budaklı olunuz. А, счастья вам, благополучия, любите родителей, относитесь к каждой мелочи с любовью, и она у вас получится. И будете любить друг друга до последнего. Bir döşekte qocalasız. Дай Бог вам здоровья, чтоб вы родили своим дедушке с бабушкой много-много детей. Ну, можно сказать, футбольную команду. Там еще запасными. Дай Бог здоровья. Salam aleyküm əziz cemaat. Sağ olsun söz veren tamada, sağ olsun muzikantlar. Cemal kardeş, Zamina bacı. Toyunuz hayırlı olsun, göz aydın olsun. Çocuklara ne şeyler. Can sağlık, köklü binalı olsunlar, talı budaklı olsunlar. Много здоровья им, короче. Diyenler dayağı yoktur. Все стесняются. Конечно, нам хороший танец. Джама, пожалуйста. Джама, sağ ol, Джама. Yüce Rabbimiz düngüllük bağlarınızı, akrabalarınızı kopartmasın. Фото на память и красивый танец. Kurdu toy bibi, nene olasan bibi, cavan kalasan bibi. Çok şükür evladına, kurdu toy nişan bibi, nene olasan bibi, cavan kalasan bibi. Bibi bibi can, bibi bibi can, bibi bibi can bibi, can sana kurban bibi, bibi bibi can bibi, can sana kurban bibi. Vay ay belə güzel gün olmaz, belə toydu gün olmaz. Dünyada milyon bibi var, benim bibimden olmaz. Bibi bibi can, bibi bibi can, bibi bibi can bibi, can sana kurban bibi, bibi bibi can bibi, can sana kurban bibi. Ay ay uzaklardan sesi gelir Erzurum. Hani beni tutuşmakla bir yolum. O yer bana gülmez oldu neyleyim. Dağına başana ölem Erzurum. Erzurum, Erzurum, Erzurum. Dağa taşa kurban olayım Erzurum. Erzurum, Erzurum, Erzurum. Dağa taşa kurban olayım Erzurum. Can can hey! Ay ay yağıp yağar Erzurum'un bağına. Kurban olan o güzelin dağına. Yağmur yağar Erzurum'un bağına. Kurban olayım o güzelin dağına. Erzurum, Erzurum, Erzurum. Dağa taşa kurban olayım Erzurum. Erzurum, Erzurum, Erzurum. Dağa taşa kurban olayım Erzurum. Can can. Çalsın zurnalar yar yana yar yana aynası bütün dostlar yar yana yar yana çalsın zurnalar yar yana yar yana aynası geldi dostlar yar yana yar yana ve her yana yar yana yar yana yar yana aynası bütün kızlar yar yana yar yana ve her yana yar yana yar yana yar yana aynası bütün dostlar yar yana yar yana Yarasın söylüyorum. Bravo. Vay ay o seni kara gülsün. Nar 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 heyecan. Komşu bir şeyle sürsün. Sen yarı sen can heyecan. Sensiz halam yamandı. Nar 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 heyecan. Gam başıma dolanır. Esmer yarim gül heyecan. Vay vay. Yüzünün kameri sanki cennet. Fenerin delalımı uğruna neler yazdım Nelerin delalımı uğruna neler çektim Neler delal delal delalım hangi derde yanalım Delal delal delalım hangi derde yanalım. Şu üç günlük dünyada gel beraber olalım. Şu üç günlük dünyada gel beraber olalım. Dağı duman olanı, hali yaman olanı. Dağı duman olanı, hali yaman olanı. Gece uykusu gelmez, yarı esmer olanı. Gece uykusu gelmez, yarı esmer olanı. Oy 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 Emine, çekme beni yemine. Oy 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 Emine, çekme beni yemine. Ben seni çok sevirem, imanıma dinime. Ben seni çok sevirem, imanıma dinime. Ana beni yasakla, yasaklama gül ağla. Demeyle tükenmez bir hafıza yazarla. Ana beni yasakla, yasaklama gül ağla. Demeyle tükenmez bir hafıza yazarla. Hay ana, hay ana sen benim özüm ana. Özüm ana, gözüm ana, söhbətim sözüm ana. Hay ana, can ana sen benim özüm ana. Özüm ana, gözüm ana, söhbətim sözüm ana. Sağ ol, sağ ol. Haytarma, spesakar. Hey! Vay vay! Koparılmasın bir tanem, deli gibi severim seni ben. Özüm gibi severim seni ben. Bu canıma can ederim inan bir tanem. Deli gibi severim seni ben. Özüm gibi severim seni ben. Bu canıma can ederim inan bir tanem. Cemal Aka. Bir tanem deli gibi severim seni ben. Özüm gibi severim buyur. seni ben. Bu canıma can ederim inan bir tanem. Deli gibi severim seni ben. Özüm gibi severim seni ben. Bu canıma can ederim inan bir tanem. Молодые, это ваш первый медленный танец. Долгий, добрый, счастливый путь. Будьте счастливы, любите друг друга. Sonsuz mutluluklar size dilerim. Свет, потушите свет. Свет. Seni gördüğüm zaman beni bir ateş sarar. Seni gördüğüm zaman yanar yüreğim yanar. Seni gördüğüm zaman canlanıp dumanlar. Seni gördüğüm zaman durur bütün zamanlar. Susma gönlüm sen söyle. Gecelerimi haydi söyle. Haydi söyle. Onu nasıl sevdiğimi haydi söyle. Rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle. Seni gördüğüm zaman beni bir ateş sarar. Seni gördüğüm zaman yanar yüreğim yanar. Seni gördüğüm zaman canlanır tüm anılar. Haydi gülüm sen söyle. Can Kamal video sağ olsun. Seni gördüğüm zaman dilim neden dudulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde vurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi canım sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Haydi söyle, anı nasıl sevdiğimi haydi söyle. Rüyalarda gördüğünü haydi söyle. Uykusuz gecelerini haydi söyle. Haydi söyle, anı nasıl sevdiğini haydi söyle. Rüyalarda gördüğünü haydi söyle. Uykusuz gecelerini haydi söyle. Haydi söyle, anı nasıl sevdiğini haydi söyle. Rüyalarda gördüğünü haydi söyle. Uykusuz gecelerini haydi söyle. Haydi söyle, anı nasıl sevdiğini haydi söyle. Rüyalarda gördüğünü haydi söyle. Uykusuz gecelerini haydi söyle. İki çiçeğimize alkışlar gelsin. Çok sağ olun hürmetli dostlar. С наилучшими сердечными пожеланиями передаем букет подруге невесты. Buyurun. Alkışlar gelsin. Ваши аплодисменты. Раз. Раз. Gelinimizden bir güzel yol kaydası düngülerimizin hürmetine. Düngülerimiz buyurun. Bir güzel yol kaydası seslensin. Güzel gelinimizden bir güzel oyun olsun. Düngülerimizi sağ olsun. Düngülerimizin gelen yolu gül olsun, çiçek olsun, toylar olsun, bugünler olsun. Buyurun düngülerimize sağ olsun. Hey! Hu! Ha! Ömrümün bal şekeri, büyümüş nazlı peri, ne güzel gamzeleri, canım kızım. Sen her şeyden. ötesin Arzulara yetesin Güzel günler göresin Canım kızım. Aydan da durursun Gözümün nurusun. Seni Allah korusun Korusun canım kızım. Zulümlerin örülsün Gülen ağanı görünsün. Aldan da şirinsin Şirinsin canım kızım. Beline, kına yakmış eline Kavuşur sevdiğine canım kızım. Bugün hoş günün senin, koyun düğünün senin Oynasın sevenleri canım kızım. Aydan da durursun, gözümün nurusun Seni Allah korusun, korusun canım kızım. Zulümlerin örüsü, gülen ağanı görürsün Baldan da şirinsin, şirinsin canım kızım. Büyüdün göremedim, saçların öremedim. Ay yüzlü gül yüzlü canım kızım. Oldun gelin yaşında, kalacak başında. Ne güzel yakışmış canım kızım. Aydan da durursun, gözümün nurusun. Sen Allah korusun, korusun canım kızım. Zulümlerin örüsü, gülen havanı görürsün. Baldan da şirinsin, şirinsin canım kızım. Anasını güzel kızı, ay gelin. Babasını gökçe kızı, ay gelin. Kıskanı yıldızı, ay gelin, ay gelin. Anasını güzel kızı, ay gelin. Babasını gökçe kızı, ay gelin. Kıskanı yıldızı, ay gelin, ay gelin. Hey! Can Güngörler! Bravo! Hey sen dünyaya gelen gündü, gelen gündü. Bugün burada toydu gündür, toydu gündür. Sen dünyaya gelen gündü, gelen gündür. Evimizde toydu gündür, toydu gündür. Gülümüze arzu dilek, arzu dilek. Gülüm şad günün mübarek, mübarek. Gülümüze arzu dilek, arzu dilek. Gülüm şad günün mübarek, mübarek. Toy günü, şad günü, mübarektir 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 mübarek. Ay ay yaraşırsan bu cahana, bu cahana. Kurban oldum yaradana, yaradana. Yaraşırsan bu cahana, bu cahana. Kurban oldum yaradana, yaradana. Seni de dünya gülecek, gülecek. Günün şad, günün mübarek, mübarek. Seni de dünya gülecek, gülecek. Günün şad, günün mübarek, mübarek. Toy günü, şad günü, mübarektir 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 mübarek. Bir alem sen sarı gelin, efsane sen sarı gelin. Bir alem sen sarı gelin, her çiçek sen sarı gelin. Ayşe. Zamin Zamina bacı. Düngülerimizin hürmetine bir yol bar kaidesi seslensin. Прощальный бар. Buyurun güzel oyunu. Düngülerimiz sağ olsun. Leyleyle siney kurbanım yar sesine. Hastalandım gelemedim yettim son nefesine. Leyleyle sinesine kurbanım yar sesine. Hastalandım gelmedim yedi sonra sesine. Haydi! Ha, ha, ha. Hey kara kaş bu yanır mı bu da canda? Yanır mı yarım şirin? Uykuda seslensem o. Yanır mı kara kaş bu yanır mı bu da canda? Yanır mı yarım şirin? Uykuda seslensem o. Yanır mı leylesin nesine kurbanım yar? Sesine hastalandım gelemedim yettim son nefesine. Leylesin nesine kurbanım yar? Sesine hastalandım gelemedim geldim son Ay ay Mardin'e, le Mardin'e düştüm seni derdine. Kucağına kurban olsun seni gibi geline. Mardin'e, le Mardin'e düştüm seni derdine. Kucağına kurban olsun seni gibi geline. Vay vay. Adana'ya gidek mi? Şalvarında giyek mi? Kebabında yiyek mi? Hele Hasan gel gidek. Şalvarında giyek mi? Hele İmran gel gidek Adana'ya. Gidek gidek gel gidek Adana'ya gel gidek. Adana sıcak yerler Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek Adana'ya gel gidek. Adana sıcak yerler Hele kardeş gel gidek. Ay ay Sıvgıça türkü söyle li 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 yar li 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 yar. Olalım kardeş bacı kız beni sen sende var. Ömrümüz geçti böyle kız beni sen sende var. Ömrümüz geçti böyle sen beni sen sende var. Hey iki de çeşme yan yana Su içtim kana kana. İki de çeşme yan yana Su içtim kana kana. Salla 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 mendilini Sevdan gözden göndersene sevgilini. Akşam olur göndersene sevdiğini. Can Hasan Can. Hey yarıcı bu bermalar Rol isteyen havala. Yarıcı bu bermalar Rol isteyen havala. Rinde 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 varan fikrim yok bende. Dest kamday dest demel varan halim derine. Rinde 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 varan fikrim yok bende. Dest kamday dest demel varan halim Ay derine. ay ah le ve se le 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 ve se vaye vay vay. De bu zore le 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 vaye vay vay. Ah le ve se le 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 ve se vaye vay vay. Davulcu davula. Davul çalar gümbür gümbür Bu düğün bizim düğündür. Halayda başı kirvam çeker Ne düğünü güzel düğündür. Ne ne düğünü güzel düğündür. Davul çalar gümbür gümbür Bu düğün bizim düğündür. Ay ay dilane me digere xiname hatin li ser çawa Dilane me digere xiname hatin li ser çawa Piroz be xweş piroz be xiname hatin li beydara Piroz be xweş piroz be xiname hatin li beydara Hay gidi hay gidi hay hay gidiye haydoke Şirine şammamoke Gümül gidiye haydoke Hay gidi hay gidi hay hay gidiye haydoke Şirine şammamoke Limon gidiye haydoke Vay ilacı kelaya Dore bekir belaya Mirin emri khadiya Bakeden belaya Mirin emri khadiya Laveden belaya Hay gidi hay gidi Hay hay gidiye haydoke Bejin ata sırame Limmin gidiye haydoke Hay gidi hay gidi Hay hay gidiye haydoke Bejin asabızame Limmin gidiye haydoke Ey hem acı hem tatlısın Gönlümün ilacısı Hem acı hem tatlısın Gönlümün ilacısı Seni kimse komuyor Sen başımın tacısı Seni kimse komuyor Sen başımın tacısı Beraber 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 Seninle hey hey dağları aşarız biz Düzlüğe çıkarız biz Beraber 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 Seninle hey hey dağları aşarız biz Dur yine çıkarız biz Hey! Hem acı hem tatlısın Gönlümün ilacısın Hem acı hem tatlısın Gönlümün ilacısın Seni kimse kovmuyor Sen başımın tacısın Seni kimse kovmuyor Sen başımın tacısın Beraber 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 Seninle hey hey dağları aşarız biz Düzlüğe çıkarız biz Beraber beraber Ağlama geldi Ayşe teyze ağlama Kızı almaya geldim Çakmak çakmaya geldim Kına yapmaya geldim Ayşe teyze ağlama Kızı almaya geldim Ay ay Urfa Zeyno, Zeyno Mardinli Zeyno Zeyno nişan yüzüğü yaptırdım Antepli Zeyno Zeyno Urfalı Zeyno, Zeyno Mardinli Zeyno Zeyno nişan yüzüğü yaptırdım Mardinli Zeyno Can Aslan Bey. Ay ay fincanı ters yatırdım Urfalı Zeyno Bendim buraların sarı havası Bir an olmuş geçmiş haran ovası Haran ovası Bendim buraların sarı havası Bir an olmuş geçmiş haran ovası Haran ovası Ardahan'ın yollarında. Şirin nar ağacı ya Kesmede nar ağacı ya. Tamam. Ты как мой сынок родной. Поздравляю тебя с этим днем. Дай Бог тебе здоровья, твоей супруге, чтобы вы всегда были счастливы, чтобы никогда у вас не было, чтобы ты всегда понимала Вейсала, Вейсал понимал тебя. От всей души поздравляю в этот день счастья, здоровья твоим родителям, твоей здоровья твоей семье. Дай Бог, чтобы вы прожили счастливо в этот день, чтобы никогда не было ссоры. Ссоры бывают разные, надо понимать. Всякое бывает в жизни. Может, где-то муж задержится на работе. Может, ты когда-нибудь задержишься на работе. Взаимопонимание. Если будет взаимопонимание, как у нас у русских говорят, дай Бог вам здоровья, счастья и любви. Много-много вам детишек. Самое главное, уважайте родителей. Если будете уважать родителей, у вас всегда на пути будет зеленый свет. А если родители будут вам всегда зеленый свет поддерживать, всегда. Дай Бог вашим родителям здоровья, счастья. Любая музыка.